ברוכים הבאים בשם השם, וועלקאם בעק צו נאך א עפיסאוד. אויב ביסטו סובסקרייבד צו דעם טשענעל צו די פראגרעם איז זייער גוט, און כ'האב הנאה פון דיר, און אויב ביסטו נאך נישט סובסקרייבד, זייער זייער גוט, סיין דיך אויף, סובסקרייב, לייק און קאמענט, ס'העלפט די אלגאריטם און ס'העלפט די גאנצע מצב. בעפאר מיר הייבן אן איז א ווארט פונעם ספאנסער, די וואכעדיגע שיעור עפיסאד איז געספאנסערט דורך טווענטי פאר סיקס, טווענטי פאר סיקס איז א דורכברוך אין די מיוזיק אינדוסטרי ביי די אידישע היימישע חסידישע עולם, דו ווייסט נישט וואס דיינע קינדער הערן אויס, דו ווילסט אמאל זען די דרשו סיום און דו צינדסט אן און עס געט זיך א צינד אן א עד וואס דו ביסט נישט אין קאנטראל און מען שרייט און ס'איז שוין דערנאך ווייל א ראיה אסורה גייט אריין און ס'גייט מער נישט ארויס, טווענטי פאר סיקס איז נישט דא גארנישט קיין זאכן וואס דו ווילסט נישט דיינע קינדער, דיינע בחורים, דיינע מיידלעך זאלן זען, און אפילו עס איז דא מענטשן וואס זיי ווילן יא געוויסע זאכן קענסטו זיין אחראי, דו קענסט דיר אויפסעטן וואס יא און וואס נישט. טווענטי פאר סיקס, גיי ארויס און קויף די דעווייס, דו מאכסט די שענסטע מתנה פאר אפיקומן, פאר פורים, פאר א בירטדעי פרעזענט, טווענטי פאר סיקס, לויפט און קויפט און אויכעט דאונלאוד די עפפ טווענטי פאר סיקס, יעצט האב איך מיין נייע אלבום שלום עליכם שמילי, סטריעמט אויף טווענטי פאר סיקס, גיי און דאונלאוד טווענטי פאר סיקס. שמילי! דאס איז מיין פאדקעסט. די וואכעדיגע עפיסאד האמער א גאר גאר א ספעשל ספעשל גאסט, רבי יוסף משה כהנא אלל די וועי פון ארץ ישראל, ער איז שוין אין די מיוזיק אינדוסטרי פאר א לאנגע צייט, מ'וועט געוואר ווערן פונקטליך צו עס איז פופצען יאר, צו עס איז צוואנציג יאר, צו עס איז 25 יאר, וויאזוי עס האט זיך אנגעהויבן און וויאזוי עס האט זיך דעוועלאפט, ווייל די ער דיסטריביוט אויך, דיסטריביוט אלבומס מיט דזשודעיקע, זמירות, טויס און סידיס. ביסט א בדחן, כ'ווייס נישט צו ער איז א זינגער צו וואס נאך ער טוט, באט כ'ווייס אז ס'דא אסאך וואס צו דיסקאסן, איך וואלט געוואלט וויסן די השתלשלות הדברים וויאזוי ס'האט זיך דעוועלאפט אז אונז זעמיר אנגעקומען ביז שמילי קעסט, די גאנצע פעסט ביז אהער, באט קודם ביסטו דא פארצייכנט, יוזשעלי האמיר נישט איינער וואס פארצייכנט זיך, די געסט יוזשעלי בלייבט זייער קלין, דער איז דא אנגעצייכנט, וואס האסטו דיר פארצייכנט ר' יוסף משה? אזוי ווי ס'איז ארויסגעקומען ברוך השם א, קודם כל, איך, דו געסט שלום עליכם נאר פאר דיר אליינס אדער איך קען, אה, שלום עליכם. עליכם השלום. איך האב געזען אזא סידי, אזא אלבום, וואס דו געסט דיך אליינס שלום עליכם, איך וויל וויסן זיכער מאכן, מ'קען אויך געבן פאר יענעם. אוודאי, אוודאי. אקעי, ס'איז א גאונישע איידיע, די שלום עליכם, סיי די נאמען פון די. יו טינק סאו? יא, ס'איז א גאונישע איידיע. ארידזשינעלי האבן מיר געטראכט אז מ'זאל לייגן, איך בין געווען, איך ווייס נישט געדענקט, איך בין זייער איבערוואגיג אמאל. האב איך געוואלט נעמען א אלטע פיקשער ווי איך בין איבערוואגיג און א נייע פיקשער ווי איך בין שוין מער אראפגעפאלן, און איך געב אזוי פונעם האלז, איך זאג אים אזוי אה שלום עליכם פאר די נייעם שמילי, דאס וואלט געווען עפעס נאך מער. דאס איז, ס'איז גוט פאר פורים, אבער נישט אוועקצומאכן, ניין, ס'האט א, אבער ס'איז נישט פאר א ערנסטע. באט דאס איז געווען די ארידזשינעל פלאן, זעסט, דער באשעפער פירט די וועלט אז ס'האט זיך נישט אזוי אויסגעשטעלט. ס'איז א גאונישע איידיע, ווייל בפרט אז דו האסט א ניגון שלום עליכם וואס געוואלט ארויסברענגען, איז דאס זעסט דאך אז כ'האב געמאכט א ווערטל אויף דעם פשט ס'איז אריין אין מח. יא יא. און האב איך געטראכט לכבוד אזוי ווי לחיים דיסטריביוט די סידי און די אלבום היינט הייסט עס די יו עס בי די ווי דאס איז פריער גערופן די סטרימינג. יו עס בי און יו עס בי סי. סטרימינג איז איז אנליין. סטרימינג האט נישט קיין. אבער ס'האט נייע נעמען, דאונלאודס, ס'האט פארשידענע אנדערע נעמען, אונז זעמער נאך ביי געדענקט מען נאך די טעיפס, די טעיפס האט מען נישט געקענט איבערמאכן, האט מען געמאכט פון דעם אסאך געלט. ווען האסטו טאקע אנגעהויבן? וואס אין די ניינטיס? איך האב אנגעהויבן תשנ"ד. איז ניינטי פאר בעצם למספרם. וויפיל איז עס? פונקט דרייסיג יאר צוריק. או פאר פארטין טווענטי פאר איז דרייסיג יאר צוריק. דרייסיג יאר צוריק האב איך אנגעהויבן מיין ארויסגעבן סידיס. דארף טאקע מאכן אזא דרייסיג יאר צו די. אוואדע. יא, אוואדע. נעמסט מיר נעמסט דיך אונטער גייסט ערלעדיגן די מסיבה. מאכן א געהעריגע עפעס א חנוכת הבית סאמטינג. חנוכת הבית א מסיבה יא, א פארטי. איך זעה נישט פארוואס מ'דארף סעלעברעיטן, מ'דארף סעלעברעיטן. דרייסיג יאר. כ'האב אסאך וואס ווילן עס מאכן, סאו טאמער דו ווילסט זאג פאר פריער. ס'דא ווי מ'קען אריינגעבן די נעמען? אוודאי, איך האלט דרייסיג יאר איז א מיילסטאון, דרייסיג יאר איז א ריזיגע א ריזיגע דאס. סאו דו האסט אנגעהויבן אין ניינטין ניינטי פאר צו דיסטריביוטן מיוזיק? וויאזוי האט זיך אנגעהויבן אין ניינטי פאר? ניין, צו ארויסגעבן מיוזיק, נישט דיסטריביוטן מיוזיק. ארויסגעבן מיינע סידיס, לחיים אידן און לחיים ברידער. אין ניינטין ניינטי פאר האסטו שוין ארויסגעגעבן לחיים ברידער? לחיים אידן ניינטין ניינטי פאר און לחיים ברידער ניינטין ניינטי פייוו. אדער ניינטין ניינטי פייוו, ניינטי סיקס, יענע צוויי יאר. באט דו האסט נישט אנגעהויבן מיט דיסטריביושן, ס'האט זיך אנגעהויבן אנדערש, וויאזוי האט זיך עס. ניין, איך בין א ארטיסט אזוי ווי אלע ארטיסט, מ'רופט עס היינט ארטיסט, אבער איך מיין צו זאגן א מענטש וואס וויל ארויסגעבן זיינע זאכן, זיין שליחות, זיין השפעה, און נישט קיין א סעלעבריטי. ניין, קיין סעלעבריטי בין איך נישט. נישט קיין סעלעבריטי. מ'זעט אויף דיין פעיס אז ס'איז. ניין, איך ווייס עס נישט אזוי ארויסצוזאגן, אבער די נשמה פון ארויסגעבן זאכן, פון זינגען, פון שליחות, משפיע זיין איז געווען און. סאו רגע, ווען האסטו אנגעהויבן צו משפיע זיין? ווען? משפיע? יא, כאפסט אן. יא, פארשטייט זיך. מ'קען עס רופן אין די פערפארמינג ארטס. אריבערברענגען די, די, אריבערברענגען געדאנקען פארן עולם. צו ס'איז מיט עקטן, צו מיט שרייבן, צו מיט זינגען. משפיע זיין, מעורר זיין, וואס דו ווילסט. איך האב אנגעהויבן מיט גראמען ביי חתונות. אלע רבי'שע חתונות יענע צייטן. האב ברוך השם זייער א גרויסע הצלחה, גרויסע סייעתא דשמיא, ווארעמע גראמען. נאכדעם האב איך ארויסגעגעבן די די סידיס, עקשעלי האב איך געהאט א סידי פאר די. דו פארסט זייער שנעל, גראמען ביי רעבעס, קיינער פאלט נישט אריין ביי א רעבע און מ'גראמט, דו דארפסט ארויף ארבעטן דיין וועג ווילאנג די גרויסע רעבעס זאגן אה דער איז א חברה מאן לאמיר אים רופן, סאו וויאזוי ביסט, קומט נישט אן צו די רעבעס. ס'איז גאנץ שנעל געגאנגען ווייל איך האב געהאט א עקסטערע דאס צו רגש און צו און אריינברענגען דברי תורה מיט זאכן, כ'האב געהאט א עקסטערע חוש צו די סארט גראמען. אהא, דו האסט נישט אנגעהויבן מיט חברים קודם נאר פאר קבלת פנים? יא, משפחה, איך האב אנגעהויבן, די אמת איז איך בין א איידעם, איך דערמאן זיך שוין, אזוי איך בין א איידעם געווען ביי א ברודער פון ספינקער רעבן. וועלכע ספינקער רעבע? מרדכי דוד פון ירושלים. רבי מרדכי דוד כהנא. סאו ביי זיינע חתונות האב איך געגראמט, ס'האט זיך אנגעהויבן גלייך ביי רעבישע, יעצט כאפ איך זיך וואס דו האסט געפרעגט. דיין פרוי איז א כהנא? יא. סאו דיין פרוי איז געבליבן כהנא? געבליבן כהנא. קיינמאל נישט געבליבן געווארן די טשעינדזש. קיינמאל נישט געדארפט טוישן די נאמען, ווייסט וואס הייסט א איידלער מאן? אהא, סאו דו ביסט געווארן א איידעם ביים ספינקער, סאו דארט האט מען דיר באשטעלט צו גראמען, האסטו שוין געהאט א געוויסע אין ביי די רעבישע, דו ביסט נישט קיין רעבישע אייניקל, דו ביסט. כ'בין אויך א רעבישע אייניקל. ביסט יא א רעבישע אייניקל, אהא. מיין טאטע'ס מאמע איז א דאכנער, אויב ווער ס'ווייסט אין יחוס, געווען דא אין סאטמאר בעלמעטער רב, דאכנער, דאכנער איז א ריזיגע יחוס, אסאך תלמידי בעל שם. חוץ דעם האב איך ספינקע. פון דיין פרוי'ס זייט? פון, ניין פון מיין. דיין זייט ביסטו אויך א כהנא, יא. אהא, סאו דיין ווייב האט א שטיקל קאזין דיינער. מיין, איך מיט מיינע קינדער זענען טו גערוקט צווישן צוויי און דריי קאזין. וואו, איך הער. סאו, סאו דו פלעגסט עס מאכן ביי קרובים, ביי חברים, און און ביסט געווען גוט, האסט ארויסגעברענגט רגש, האסט עס אויסגעמישט כמין חומר מיט דברי תורה, סאו עס איז געווען זייער אפילינג צו די רעבישע הויפן. יא, ווער ס'האט געוואלט וויינען האב איך אים געוויזט וויאזוי דאס, און ארויסברענגען די געפילן, דאס איז געווען די די זאך, מער ווי דזשאוקס, דאס בין איך נישט געווען קיין עקספערט. קיינמאל נישט געמאכט בכלל קיין דזשאוק? אביסל, אבער נישט ווען מען דארף אביסל, אבער ס'האט נישט אזוי אויסגעפעלט, כ'האב געמאכט ביי די ביי די פעטערס, ביי די האב איך געמאכט לעבעדיג, געמאכט אינטערסאנט. איך האב דאס קיינמאל נישט פארשטאנען טאקע אז די בדחנות, איך האב נישט ליב געהאט ווען מען קומט און מען וויינט, איך האב ליב געהאט די דזשאוק חלק, וויאזוי הייסט ער דער פון בארא פארק, הצלה מעמבער, א אלטע בדחן. אפרים בלומענבערג? ניין. אלי. אברהם קעסלער? אפשר הייסט ער, ניין, ער וואוינט אין בארא פארק. אלי שווייצער? שווייצער. אלי שווייצער, איך האב געטראפן אמאל ביי א רעבישע שמחה און ער האט געמאכט אזעלכע גוטע דזשאוקס, איך בין געליגן אויפן פלאר, אים האב איך געשטעלט ביי מיין חתונה, געוואלט ער זאל קומען, איך האלט אז ס'דארף זיין דזשאוקס, נישט קיין נישט קיין געוויינעריי, באט דעטס דזשאסט מי, דעטס דזשאסט מי. ניין, ס'איז א ענין פון טעיסט, אבער. און קוק אן היינט די גרעסטע בדחנים האסט אברהם מרדכי שווארץ, מאטי אילעוויטש. מענטשן צאלן נישט געלט פאר דזשאוקס, ס'איז געווען בדחנים פון דזשאוקס האבן באקומען קליין געלט, מענטשן האבן קיינמאל נישט געדינגען איינעם פאר גרויס געלט פאר דזשאוקס, סתם אזוי. סאו ממילא קען זיין ס'איז איינע פון די סיבות פארוואס נישט דא קיין סאך גראמעס פאר דזשאוקס. וואס איך גיין צאלן דארטן 10,000 דאלער פאר דזשאוקס? איך וויל עפעס דזשאוקס ביי מיר? מעורר זיין, מאכן אראפברענגען די זיידעס. נישט 10,000 דאלער באט אמאל. איך בין דיר מסביר, עס קען אויך קוקן עס צו זען, די אלע וואס האבן נאר געמאכט דזשאוקס. זענען ארויסגעפאלן. קען זיין ווייל א מענטש וואס איך גיי רופן א מענטש נאר פאר דזשאוקס אז ער קומט שוין גראמען זאל ער שוין אויך מאכן, איך ווייס נישט. וויפיל מאל קען מען איבערזאגן א דזשאוק? וויפיל מאל קען מען עס איבערזאגן? מ'קען א ניגון. דאס יענקל מילער זאגט אזוי, יא, א ניגון קען מען איבערזינגען וויפיל מען וויל. ס'גייט נאך מער, כ'האב עס געהאט גערעדט מיט וועלווי פעלדמאן, ער זאגט אז די ווידיאוס האט אים אוועק געהארגעט זיין ביזנעס, ווען ער קומט מאכן זיינע בדחנות זאגט ער לייגטס אוועק די טעלעפאונס, ווייל אז ס'גייט ארום א ווידיאו און מ'רעדט דארטן פון א דאקטער פון א רעבע, און ער קומט נאכדעם צו א צווייטע מחותן זאגט אים דער מחותן די דזשאוק מיטן דאקטער דאס האב איך שוין געהערט, ברענג מיר פרישע סחורה, אבער ביי דעם זינגער איז ממש פארקערט. ער זינגט א ניגון ריבון, און קומט דער מחותן די נעקסטע טאג און זאגט, איך האב געזען א קליפ ווי דו זינגסט, יענע ניגון וויל איך זאלסט מיר זינגען. איך האב עס געהאט, איך האב געהאט געבויט דזשאוקישע, ווי מען רופט עס, ווערטלדיגע, אויף א ניגון. איך האב געהאט אראפגעלייגט א גאנצע ניגון פון שלום בית. איז אזא זאך יא געווען, פארקערט, איך האב געהערט דעם און דעם זאך, זינג עס איבער, פארשטייסט? ס'איז געווען. אה, דאס איז אזא כאפ איך האב געהאט אפאר אזעלכע, דאס האב איך ליב געהאט, יא. יא, דאס איז גוט. יא. דאס איז גוט. סתם ווערטלעך איז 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 איך האב געקענט באשטיין מ'זאל א שמייכל טאן אבער. באט מען טוט דאס שוין נישט היינט, דאס איז ווי איינער גייט אריין ביי א בארד אין בית מדרש און ער הייבט אן איך האב א פיפטין פעסענדזשער ווען זוכט א מלמד, ווייסט וואס יונתן שווארץ פלעגט אמאל זאגן? יא יא יא. סאו דאס איז נישט ממש קיין דזשאוקס באט ס'איז אן איידיע אזוי ווי דו האסט געזאגט, דו האסט ארויסגעברענגט שלום בית אויף גראמען און אויף אהא, ס'איז נישט ממש דזשאוקס באט ס'איז מילתא דבדיחותא, ס'איז קיוט און ס'איז. מילתא דבדיחותא, ס'געט א שמייכל. כ'האב אויך ליב געהאט א גוט ווארט, די אמת איז היינט, איך חס ושלום איך מאך נישט אוועק דעם עולם, אבער די עולם האט זייער ליב אויבערפלעכליכע ווערטלעך היינטיגע צייטן. איך בין נישט דארטן, ס'איז זייער שווער פאר מיר, איך איך בין געזיצן יעצט, כ'האב געמאכט שבע ברכות, מיינע קינדער האבן געמאכט שבע ברכות, זיי האבן געברענגט עפעס א בדחן, ער האט אנגעהויבן צו רעדן אפאר מינוט, און איך האב מחליט געווען איך גיי ארויס, איך דארף איך דארף ארויסגיין, איך האב נישט געקענט. און איך האב נישט פארשטאנען וואס ער זאגט אפילו כאילו, און איך קום צוריק איך זעה די עולם לאכט, איך האב פארשטאנען יא יא איך בין דא די מיסטעיק, עס איז בסדר אלע לאכן, און ס'איז זייער גוט, איך האב אנגעהויבן צו צוהערן, איך האב געזען אקעי מען קען טאקע לאכן ס'איז נישט געפערליך, סאו ס'איז א אנדערע וועלט היינט, ס'איז נישט דא קיין, מ'האט נישט ליב קיין טיפע ניגונים, נישט קיין טיפע דזשאוקס, נישט קיין טיפע גארנישט, אלעס וויל מען פשוט. דיספאוזעבל, איינס צוויי. אלעס פשוט, גמרא ארטסקרול, אלעס געב מיר פשוט, געב מיר עס גרינג, געב מיר עס. ביז אינדערהיים. יא, פוש פון א באטן ס'זאל זיין דעליווערט מארגן. גרינג. יא. ס'איז א אנדערע מין וועלט. יא. באט דו דרייסט דיך דא ארויס, וואס האסטו דא דארטן פארצייכנט? וואס וואס גייט דארט פאר? ניין, כ'דריי מיך נישט ארויס, מ'וועט דאך אנקומען שטאטליך אז ר' שמואלי האט ארויסגעגעבן שלום עליכם. יא יא, רייט. טראכט אז מ'קומט צו א פאדקעסט וואס שמואלי, ר' שמואלי, וויאזוי זאגט מען? הרב? דא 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 דזשאסט די האוסט. היינט וויאזוי שרייבט מען? שמואלי, פלעין שמואלי. הרב החסיד נאכנישט? ניין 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 ניין. כ'מעג זיין די ערשטע? קענסט קענסט טון וואס דו ווילסט באט ס'לייגט א פרעשור הרב החסיד ווען איינער רופט מיך הרב ר' שמואל ווייס איך איך דארף געלט. יא? יא אוודאי. לאמיר מאכן מורינו, מורינו איז נישט געלט, מורינו איז די תורה. ניין ווילסט עס נישט, אקעי שמילי, פלעין שמילי? שמילי סאונדט יא פאלקסי, זייער פאלקסי. פיין, סאו שמילי. שמילי, וואס איז האב איך געטראכט אז לחיים דיסטריביוט די די אלבום. נישט נאר דעם, מדריגות האסטו אויך דיסטריביוט. יא יא. איך האב מורא'דיג הנאה געהאט פון די ארבעט, איך האב געמאכט נאכאמאל אנגערופן, איך מוז דיר אויכעט זאגן אז די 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 מארקעט פון סידיס און יו עס בי'ס ווערט שוואכער און שוואכער, און און אז איך רוף דיך אן און דו ביסט מיט אזא פרישקייט געווען שמילי, לאמיר קומען צו אן אגרימענט, לאמיר זען וואס מען קען טון, לאמיר זיין א זה נהנה וזה נהנה, סאו איי געס דו ביסט געווען זייער העפי מיט מדריגות. יא יא. ביסט געווען העפי מיט מיך אדער מיט מדריגות? מיט מדריגות, מיט דיך, און מיט די עולם וואס האט ליב די מדריגות. סאו יעצט שלום עליכם שמילי בין איך נאכאמאל צוריק געגאנגען צו דיר און טענק יו. אבער געטראכט, איך ווייס, האסט מיר גערופן צו א פאדקעסט, איך וועל דיר זאגן די אמת, את חטאי אני מזכיר, איך ווייס נישט וואס מיינט פונקט א פאדקעסט. ביסט מיר מוחל אז כ'האב נאכנישט געקוקט קיין פאדקעסט, איך האב נאך קיין איין פאדקעסט נישט געקוקט, יא? ביסט מיר מוחל? איך בין דיר מוחל, באט וואס מיינסטו, יעצט אז דו ווייסט נישט, וואס מיינסטו איז א פאדקעסט? ס'איז א געוויסע דייעט? א עקסערסייז? כ'הייב אן צו טראכטן אז מ'הערט כל מיני זאכן פון מענטשן איבער זיי, איבער זייער לעבן, און כ'זע וואס דו פרעגסט מיך, פרוביר צו, יעדן איינעם גייט די זעלבע זאך? יא, יעדע מענטש האט א סטארי, יעדע מענטש האט עקספיריענסעס, און עספעשעלי איינער ווי אייך האט מער אינטערעסאנטערע סטארי און האט אינטערעסאנטערע עקספיריענסעס, אזוי ווי דו פארשטייסט איינער וואס איז א ווארלד טרעוולער האט מער וואס צו פארציילן ווי איינער וואס ארבעט אין א בוטשער, באט דער בוטשער אינגערמאן האט אויכעט א סטארי וואס איז אויכעט אינטערעסאנט. כ'וועל דיר זאגן, ווען איינער, ווען איך ליין איינער וואס האט געשריבן, בין איך בעל הבית ווען איך וויל אריבערמישן די בלאט, און וועלכע שורה איך וויל אויסלאזן. ווען איך דארף קוקן אויף א פאדקעסט און הערן, מוז איך דאך הערן א גאנצע צייט. סאו אפשר אינמיטן איז מיר עפעס נישט אינטערעסאנט, כ'מאך אלץ זיך סתם גרויס. אבער מ'הייבט אן, מ'הייבט יעצט אן, סתם פאר די עולם זיין אינטערעסאנט, ס'מעג זיין אביסל פאני. יא, ס'מוז זיין פאני, ס'מוז, ביסט דאך א בדחן האמיר געשמועסט. יא, סאו ממילא האב איך געטראכט, האב איך געטראכט און זיך מתבונן געווען, אזוי בין דאך א גראמער, לאמיך אפאר ווערטער שרייבן גראמען לכבוד די קומען, איך האב עס אזוי געשריבן ממש יעצט, און פרעג דער וואס האט מיך געברענגט, אפשר באלד וועט מען דאס וועלן. האסט עס אראפגעשריבן יעצט? יא, איך האב עס ממש יעצט געשריבן אפאר מינוט. האב איך געשריבן אזוי. מ'מוז מאכן אן קיין ניגון ווייל כ'האב נישט געטראכט קיין ניגון. שמחו צדיקים בהשם וגילו לכבוד די נייע אלבום פון. שמילי! שלום עליכם א פראכט נישט כאילו לחיים פארשפרייט עס אין בארא פארק לעיקוואד און מאנסי און אין ווילי. אויך טשיקאגא לאס אנדזשעלעס פראנקרייך אפילו. שירה כים פינו מלא ועילי. קען מען נישט ארויסברענגען רילי די הערליכע ניגונים פון פינקי און די בודים פון גלילי. אקעי. און נפתלי משה אויך די ארענדזשער פון שלום עליכם דער עילי. אקעי. ווען מען שטייט פרייטאג צו נאכטס ברכו מיט חילי, מען זאגט אין בית מדרש ויכולו, און מען טראכט מען גייט שוין באלד אהיים מיט די מלאכים וואס קומען באגלייט ווי די ניגון זאגט עילי עילי, און מען גייט שוין זינגען שלום עליכם פון שמילי. א ראונד אוו אפלאוז. זינג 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 אזא מינוט די שלום עליכם ס'האט א. אוי שלום עליכם מלאכי מלאכי השלום מלאכי השרת מלאכי עליון. ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, גיב מיר אביסל דילעי, הקדוש, מאך א דזשאוק. דו האסט אויסגעהערט די אלבום? דו קענסט גוט די אלבום? קענסט אביסל? כ'האב אויסגעהערט דריי פיר ניגונים גאר אסאך, גאר אפאר מאל, ס'איז שווער פון איין מאל צו זאגן, האב איך אויסגעהערט אפאר מאל, הביטו. הביטו האסטו אויסגעהערט? יא, הביטו איז שיין, בודד על גג. דאס וואס איך וואלט זאגן אז האסט דיך מתבונן געווען, האב איך געוואלט זאגן התבוננתי בעצמי והנני. די יעצט אין די כציפור. כציפור הבודד על גג. ס'איז א אינטערעסאנטע ניגון, הערשי, יא? הערשי'ס ניגון. כ'האב געוואלט אנהייבן די אלבום מיט די ניגון. דו ווייסט? שווער. פארוואס איז וואלט עס געווען שווער? וואס איז שווער צו זינגען אדער ס'איז שווער אזוי אנצוהייבן? שווער צו אויפכאפן. ס'איז א אינטערעסאנטע ניגון. אלרייט, איך האב געוואלט אנהייבן מיט א אינטערעסאנטע ניגון. נישט וועגן די ניגון, וועגן די ווערטער. קען זיין ס'איז נייע ווערטער. נייע ווערטער. ס'וואלט געווען אינטערעסאנט ווען איך הייב אן די אלבום אזוי. איך קען נישט זאגן פאר יענעם, ווייל היינטיגע צייטן, איך האב אמאל גערעדט מיט משה גאלדמאן, ער האט געלייגט פני לעלבון דארט מיט דארטן די אכטע ניגון מיט כל מיני, איך פלעג אלעמאל די, ס'איז געווען כללים ביי די טעיפס, איז געווען כללים, די ערשטע ניגון איז די שטערקסטע פלאץ, נאכדעם די צווייטע ניגון דארף זיין א שטאטע ניגון, געווענליך פלעגט אזוי זיין, איז אויך זייער שטארק. ווער האט דאס אפגעמאכט? די לעצטע ניגון איז זייער שטארק, ווייל דאס געדענקט מען, מען פלעגט זיך נישט קענען אריבערמישן, נאכדעם איז געווען די ערשטע פון די צווייטע זייט, די לעצטע פון די ערשטע זייט איז געווען די שוואכסטע, סאו מען דארף אויסרעכענען, דריי מינוט מיט פיר סעקונדעס, מיט זיבן מינוט מיט אכט סעקונדעס, מען האט געדארפט אויסרעכענען ווי אזוי צוטיילט מען ביידע זאל זיין איווען און ווי לייגט מען די ניגונים. וואו! ס'איז געווען א אנדערע וועלט. א אנדערע וועלט, מען האט נישט געקענט צולייגן, אראפנעמען און מאכן, ס'איז געווען, ס'איז געווען ס'דא טעיפס וואס דו קענסט זען דריי פיר מינוט ליידיג ביים סוף. אמאליגע טעיפס, זיי האבן זיך נישט געקענט קיין עצה געבן. גארנישט נישטא דארטן, ווייל די ערשטע זייט איז לענגער. ריכטיג, ריכטיג. ס'איז זייער זייער אינטערעסאנט געווען, דאס איז געווען א עקסטערע מייסטערישע זאך, סאו מ'האט דאך געדארפט קענען רעכענען, ווייל די פערציג מיט די דרייסיג איז נאך סעקונדעס, עס איז זעכציג. פון דרייסיג און פערציג סעקונדעס איז נאר א מינוט און צען סעקונדעס. א מינוט צען, טאמער מ'האט נישט געמאכט גוטע קעלקולעישן האט מען געדארפט אנהייבן נאכאמאל. ר' לייביש, ווי האט ער געהייסן? ר' לייבל וויינשטאק פלעגט זאגן דארטן, צו הערן ווייטער דרייט איבער די טעיפ, האט ער געזאגט דארטן צום סוף, ער האט נישט געהאט אזא פראבלעם ווייל ער האט גערעדט, ער האט געקענט קוקן ווען ס'גייט האט ער געקענט, באט מיוזיק איז א טרעק פון דריי פיר מינוט. פאר מיר איז נאך געווען יום טוב ערליך, יום טוב ערליך איז געווען דעמאלטס ביז 45 מינוט, סאו ער פלעגט זינגען שנעל, ס'איז דא ניגונים וואס זינגט שנעלער ווי ס'קומט, צו קענען אריינפיטן. צו קענען אריינפיטן, אויף די פלאטע, אויף די דאס שרייבט ער דארטן. פלאטע מיינט א רעקארד? א רעקארד, שרייבט ער דארטן די ווערטער אויף דעם, דארפסט עס ליינען, אזוי געשריבן אין די זייט, אזוי גענומען א פעיפער, דא אביסל, דא אביסל, דארט אביסל, ס'איז געווען א וועלט. ס'איז געווען אנדערש, ס'איז געווען אנדערש, און ס'האט זיך דעוועלאפט. סאו קוק אן, ס'איז נאך אלץ פארבליבן די געוויסע טראמא, היינט איז דאך דא א סידי, אדער ס'איז דא סטרימינג וואס ס'איז נישט דא קיין, ס'איז נישט דא קיין מוקדם ומאוחר, מ'הערט וואס מ'וויל, איך זע יעצט אויף טווענטי פאר סיקס אז טרעק טוועלף סטרימט יעצט די דריטע טרעק, מענטשן טוען זיך וואס זיי ווילן, באט ס'איז נאך אלץ פארבליבן א טרעק טו מוז מען לייגן א בעלעט, און טרעק טרי איז א חשוב'ע ספאט, טרעק סעווען עיט, קוק אן. היינט איז שוין אנדערש, היינט איז, אה, איז משה האט מיר דעמאלטס געזאגט, וואס איך, איך לייג נישט דווקא די ערשטע. משה ווער? גאלדמאן. פני לעלבון, איך האב אים געפרעגט, איך לייג נישט דווקא, איך קען עס לייגן נאמבער סעווען, וואס עס דארף ווערן וועט ווערן. און ער איז גערעכט געווען. ער האט איך בין קיינמאל נישט מקפיד די ערשטע זאל זיין, די דריטע זאל זיין, די זיבעטע זאל זיין. באט ס'האט עפעס א שכל אין זיך, מענטשן הערן אויס די ערשטע טרעק, מ'צינדט אן די ערשטע. איך האב נישט געזאגט אז נישט, ער האט עס נישט געמאכט, און קוקי לקוטי מאיר און נאך ניגונים, איך דארף נישט, און ברוך קל עליון, און ס'האט גארנישט געשאדט פאר אים. קוק אן מיך, ירא שמים איז געווען די לעצטע טרעק. די לעצטע האט א חשיבות. אה, יא ריכטיג, איך הער. לכבוד שבת איז געווען אויף מיין איך טרעק ניין, איז אויך געגאנגען שטארק לכבוד שבת קודש. ווייל אונז זעמיר נישט בעל הבית וואס די עולם זאל אויפכאפן. אונז דארף מען דאס וויסן. סאו וואס קען מען טון מיט. אונז דינען מיר דעם עולם. ווען איך בין ארויסגעקומען מיט די ערשטע מאל לחיים צו שבת און שפעטער ימים נוראים. לחיים צו שבת איז געווען ניינטין ניינטי פאר האסטו געזאגט? ניין ניין, דאס איז געווען לחיים אידן לחיים ברידער. שבת איז געווען. צוואנציג יאר צוריק, אין סמך ד', סמך ה', דעמאלטס האב איך אנגעהויבן מיט די סעריע, איז איך געדענק כ'בין ארויסגעקומען מיט ימים נוראים וואן, פאר מיר איז געווען א ניגון פון ימים נוראים, און די טעיפ מיט דעם בעלזא געהאט ניגונים פון ימים נוראים איז געווען צוטיילט, ס'איז נישט געווען א טעיפ פון ימים נוראים. פון נאר ימים נוראים. בעלזא האט יא עפעס געהאט, אבער נארמאל מענטשן האבן געקענט אריינלייגן א היום הרת עולם דא און א וידע כל פעול דא, עס איז שוין. איך בין געגאנגען איך האב ארויס געדענק איך דעמאלטס האט מיר מונה ראזענבלום געזאגט, האסט געמאכט א זאך וואס איז דא א ניד פאר דעם, א צורך, נישט א זאך וואס דו האסט געוואלט געבן פאר איינעם. די עולם האט געהאט אויף דעם א צורך, א ניד, פאר דעם האט מען עס אזוי אויפגעכאפט. סאו אונז אונז דארף מען טראכטן וואס וואס טוהן מיר אונז, וואס קען מיר אונז טוהן פאר די המון עם, פאר די עולם, וואס קען מיר אונז טוהן פאר די עולם וואס, נישט נאר ווייל אונז וויל מען זאל עס קויפן, ווייל אונז זעמיר דא פאר דעם. וואס האבן זיי ליב? וואס דארפן זיי? וואס גייט זיי מאכן פרייליך? און אויך דא ווי מען זיצט דא, מעג מען אויך טראכטן, וואס גייט די עולם הנאה האבן צו הערן? בכלל די גאנצע פאדקעסט, וועם איז איינגעפאלן פאדקעסט, וואס איז עפעס פאדקעסט, באט ס'איז דא, מען הערט, מען זעט מענטשן ווילן הערן פון דיר, מענטשן ווילן הערן פון אזויפיל אנדערע מענטשן וואס אין די מוזיק ביזנעס. דא איז דא אזא שיינע גלאז וואס דו געסט עקסטער זעה איך. די כלי חרס. סאו איך גיי אין דעם טרינקען, מאכן א שהכל. מאך א ערליכע ברכה. סאו איך וויל הערן, וויאזוי ביסטו אנגעקומען? וואו ביסטו דעמאלטס געווען ניינטי פאר? איך בין געווען, ניין, איך בין דעמאלטס, איך האב דעמאלטס באקומען פיאות. נו. באקומען פיאות. כ'האב נאך אפילו נישט געהאט קיין אייגענע יצר הרע. ניין, איך האב שוין געהאט א ניגון אויף יצר הרע. האסט שוין געהאט דעמאלטס א ניגון. יא. אבער די צייטן קומען און צייטן גייען. פארשטייסט? אבער די יצר הרע איז אנגעקומען, איך מיין, חס ושלום, ביסט א הייליגע איד, אבער ער איז אנגעקומען. יא, שוין. די בחור איז דא. אויסגעפאסט, אקעי. ביסט נאך מיט אים, שוין, ס'איז גוט. וועלכע יאר, ווען האסטו חתונה געהאט? איך האב חתונה געהאט ת"ש, נישט מער געדאכט, מיין טאטע פלעגט זאגן נישט מער געדאכט. תשמ"ה? 85. אדער 86? כ'דענק שוין נישט. כ'מיין 85. זומער 85, יא. זומער אוו 85. און אלס בחור האסטו שוין געמאכט בדחנות ביי קבלת פנים'ס פאר חברים? נישט ביי קבלת פנים'ס, אבער ס'איז געווען אזעלכע מוצאי שבת פארשפילס פאר חתנים אביסל, יא. אלס יונגל האב איך געמאכט די אלע פורים רב'ס מיט די זאכן. אה, סאו דו פלעגסט שוין גראמען אלס יונגל פלעגסטו שרייבן גראמען. יעדע חתונה פלעג איך מיטברענגען א טעיפ רעקארדער, א אלט גרויסע טעיפ רעקארדער און אפכאפן די בדחנות. פונעם גראמער. פונעם גראמער. און דו האסט שוין אלס יונגל געוואוסט דער מאכט גוטע גראמען און דער איז א שוואכע גראמער. איך ווייס נישט, איך האב ליב געהאט גראדע דזשאוקס דעמאלטס. געווען איינער אפרים בלומענבערג האב איך זייער ליב געהאט, ווער ס'געדענקט נאך א קלויזענבורגער האט נאר געמאכט דזשאוקס. א גרויסע מיליאנער היינט, האט זיך אריינגעלאזט אין ביזנעס, פארוואס נישט? קענסט די מינע? ער פלעגט אמאל שפילן, היינט איז ער אין אינשורענס, א גרויסע מיליאנער, וואס? פארוואס נישט? פארוואס נישט? שמיני מ'קען נישט וויסן. מ'קען נישט וויסן, מ'קען נישט וויסן. קריפטא, קריפטא האט א גרויסע, דו ביסט אינוועסטעד אין קריפטא? כ'ווייס נישט וואס דאס איז. קריפטא, קריפטא איז די פיוטשער פון געלט, די גאנצע סיסטעם פון געלט, ס'גייט ס'גייט זיך ענדיגן די פעיפער מאני, ס'קומט צו אן ענד, ס'גייט אלעס זיין דידזשיטעל. אקעי. און סאו קריפטא קורענסי איז דידזשיטעל קורענסי. אזוי ווי א קארטל? ס'גייט נישט זיין קיין קארטל אויך נישט? ניין אויך נישט קיין קארטל ניין. כ'מיין ס'גייט זיין איך וועל האבן מיין קארטל דו וועסט האבן דיין קארטל און טאטשן איין קארטל דעם צווייטן אזוי וועט אריבערגיין געלט. סאו דו רעדסט פון בלוטוט, דו מישט אויס בלוטוט מיט ווייפיי. באט כ'ווייס נישט, כ'ווייס אויך נישט פונקטליך וויאזוי ס'ארבעט, באט ס'איז, מ'לאזט ארויס די מידל מען, יעצט איז דא א באנק אינדערמיטן וואס נעמט פראצענט און ווען דו סווייפסט א קרעדיט קארטל. וויאזוי וועט מען געבן מעשר? דארף דאך אפשיידן מעשר. כ'ווייס נישט, כ'פרעג א שאלה, ס'איז א שאלה הלכה'דיגע שאלה. קען, מ'קען שיידן מעשר פון קריפטא. שור. קריפ וואס? קריפטא. CRYPTO, קריפטא, קריפטא קורענסי. אקעי. שוין, וואס איז א חילוק, דער אייבערשטער זאל מיר געבן וועלכע. ס'איז נארישקייטן, יא, יא. ער קען מיר געבן קריפטא און ער קען מיר געבן דאלארן, יורא. דארפסט אים נישט געבן קיין עצות. וואס ער וויל זאל ער מיר געבן, יא. כ'האב יעצט אויף די נייע, אויף די נייע סידי האב איך א ניגון דארטן. דער מלך והצלה האט וועגן ספעציעלע, פעיפעל אדער זעלע, אויך ביטקוין, קעש אדער א טשעקל, יעדער פאר זיין צוועקל, קוויק פעי צו א שקל, טאטע געב בענעקל, אבער שוין. א נעקל. בענעקל, טאטע געב בענעקל. סאו יא, דארטן מענטשן איך. סאו דו האסט חתונה געהאט אין ניינטין עיטי פייוו, ווען דו האסט אנגעהויבן מאכן בדחנות דיין פרנסה נאך דיין חתונה איז געווען צו, האסט געמאכט פאר געלט? כ'האב נאך געלערנט. האסט געלערנט אין כולל? יא. און געגאנגען בדחנות, דאס איז געווען פרנסה. האסט געמאכט, וויפיל געלט האט מען געמאכט דעמאלטס אויף א חתונה? צוויי בדחנים אין ארץ ישראל דעמאלטס, מענדל יאקאב און משה כהנא. רוב מענטשן האבן נאכנישט געמאכט קיין מצוה טאנץ. דאס הייסט מ'האט געמאכט יעמוד יעמוד מיט דאס, מ'האט נישט געמאכט, נישט געווען קיין גראמען, ס'איז נישט געווען אזא זאך, ס'איז געווארן ניי דעמאלטס. אה, ס'האט זיך דעוועלאפט. און וואס האסטו גענומען אויף אזא זאך? דרײַ הונדערט דאלער. דרײַ הונדערט דאלער, נישט קיין שקל, האסט גענומען דאלער, יו עס דאלער. אין ניינטין עיטי סיקס האסטו געזאגט דרײַ הונדערט דאלער? יא. וואס איז בערך 1200. כ'האב אנגעהויבן עיטי ניין. אהא, סאו נאך דיין חתונה ביסטו געווען אין כולל, יו טוק יור טיים, אין ניינטין עיטי ניין האסטו געהאט דיין ערשטע חתונה פאר געלט. שבת, יא, מ'האט געלערנט גוט. ניינטין עיטי ניין האבן מיינע עלטערן חתונה געהאט. סאו ניינטין עיטי ניין ביסטו ארויס אין בדחנות האסטו אנגענומען דרײַ הונדערט דאלער פאר א חתונה, און דו האסט געגראמט ווען? ווען ווען ביי די חתונה האט מען גענוצט א בדחן דעמאלטס? ביי די מצוה טאנץ. ביי די מצוה טאנץ. יא, קבלת פנים איז געווען, ס'איז געווען חברים. אהא אהא, און וויאזוי געשענט פון ווערן א בדחן צו ארויסגעבן סידיס און זיין א דיסטריביושען קאמפאני? איך האב ארויסגעגעבן לחיים אידן וואס דאס איז אידישע ניגונים. גוט, איך ווייס איך דארף מאכן א ליסט, וואס איז די, וועלכע, וואס איז די ערשטע לחיים? למעשה האב איך ארויסגעגעבן א סידי וואס האט געהייסן הייליגע שבת, ס'איז נישט אזוי באקאנט. נאך פאר די לחיים סיריעס? פאר לחיים אידן, פאר די אידישע, אויך א אידישע טעיפ. ס'איז געגאנגען שטארק, ס'איז געווען מער א חסידישע סיסטעם אינגאנצן. נייע ניגונים? אלעס איז געווען חסידיש, אבער כ'רעד אפילו די מיוזיק איז געווען, יא אלעס נייע, וואס הייסט ניין, אלעמאל גענומען ניגונים וואס איז שוין דא. אהא, דו האסט גענומען א אלטער ניגון אזוי ווי יונתן שווארץ און ארויפגעלייגט נייע ווערטער אויף דעם. אקעי, סאו די ערשטע האט געהייסן הייליגע שבת. נאכדעם געווען לחיים אידן. א רגע, הייליגע שבת האסט נאר דו געזינגען? ווער האט געזינגען דארט? ניין, איך, ניילענדער האט געזינגען דעמאלטס, ס'געווען זייער אינטערעסאנט. דער פון די ברידערס? פון די דושינסקי יא, מנחם עלבוים האט געזינגען א ניגון פון נדבורנה, ס'געווען א אינטערעסאנטע סידי. זיי האבן געהאט סאולאוס, אלע האבן געהאט סאולאוס דארט. יא, מ'האט עס געמאכט אין א סטודיאו געדענק איך, און ס'איז געווען נאך אזעלכע, כ'ווייס נישט וויאזוי עס צו מסביר זיין, אזעלכע, עפעס אזא סחורה זאך וואס דרייט זיך, וואס כאפט אפ אויף דעם, אזעלכע רעדלעך, דו געדענקסט נישט אזא זאך? און וואס דאס האט געצויגן די טעיפ. די רעדלעך האט זיך געדרייט. און ס'האט געשלעפט די טעיפ. יעצט איינמאל האט ער געוואלט אויסמעקן, איך געדענק ער האט עס צוריק געדרייט, דאס איז נאך געווען אין יענע סטודיאו, ער האט גענומען די ראבער און געדרייט אויף צוריק, אזוי האט ער אויסגעמעקט א זאך. אזוי האט מען געמעקט? נישט ניין, ס'איז נישט געווען נארמאל. אה, עס איז געווען אזא שארט קאט. יא, איך זאג דיר, איך געדענק נאך, האב איך אזוי געלאכט פון דעם. שפעטער האב איך געמאכט לחיים אידן מיט מאנא, מיט ירמי', דאס איז געווען א אויפרייס. דאס איז ניינטין ניינטי פאר, זאגט ער, זעהט מען. מענטשן האבן מיר געזאגט, האסט נישט וואס צו מאכן א חסידישע טעיפ, די עולם האט דעמאלטס געזינגען מאדערן, אלע גרויסע זינגערס האבן געזינגען זייער מאדערן. ווער? וואס? מרדכי אברעמל? לאמיר נישט אריינגיין קיין נעמען, אלע האבן געזינגען די מאדערנסטע וואס קען זיין. ווען דו זאגסט מאדערן, מיינסטו א מאדערנע הברה, מאדערנע נגינה, מאדערנע אוויר? אלעס, אלעס, די גאנצע אוויר, די גאנצע געגאנגען שטארק, און מ'האט געמיינט אז, בקיצור חסידיש איז נישט געווען גארנישט, געווען משה גאלדמאן אביסל, בעלז האט שוין נישט געמאכט. אה, ס'געווען מעמי בויס איז געווען שטארק אפשר אין אמעריקע. ס'געווען דעמאלס דעקס מיט דענס מיט נאס, וואס דו ווילסט נאר, אבער דאס איז געווען די זאך, לעט מיי פיפל גאו, ס'איז געווען אזעלכע סארט מוזיק. אהא אהא, ריכטיג. און איך האב נישט קיין טענות. איז מענטשן האבן געזאגט קיינער נישט אינטערסירט אין דעם, און איך האב זיי געזאגט הערטס מיך אויס, מענטשן זענען אינטערסירט, זיי האבן נאר נישט קיין נארמאלע מוזיק, די חסידישע קומען ארויס פאר 2000 דאלער מיט א סידי, און ממילא האבן זיי נישט קיין הצלחה. נעמען מונה, נעמען ירמי', מאכן די שענסטע גראמען מיט די שענסטע מוזיק, וועט ארויסקומען, וועט זיי זעהן מ'וועט עס קויפן. דאס הייסט א פילאנטראפיסט, זעהסט? איינער וואס. פארקויפט דעמאלס בשעתו 25,000 שטיק פון לחיים אידן און לחיים ברידער, קענסט עס גלייבן? וואס 25 און 25? ניין, פון די לחיים אידן 25 און פון די לחיים ברידער 25. אהא, דאס איז טעיפס. לחיים אידן איז געווען נאר טעיפס, ברידער איז שוין געווען אינמיטן סידיס. טעיפס מיט סידיס. משיח איז געווען מיין איך אין די ערלי ניינטיס איז משיח ארויסגעקומען. ניין ניין משיח איז שוין געווען שפעטער. נישט ניינטי וואן ניינטי טו? ניין, משיח איז שוין געווען שפעטער. איך רעד פון פון ניינטי פאר, דעמאלטס איז נאכנישט געווען משיח איז שוין געווען שפעטער, משיח טאקע לחיים טיש די ערשטע האט אויך פארקויפט איבער הונדערט. איבער הונדרעט, דו האסט די נאמבערס. יא. סאו די ערשטע אבער 25 פון א אידישע רעד איך צו דיר, דו כאפסט אין ארץ ישראל נישט דא קיין מענטש וואס רעדן אידיש כמעט דעמאלטס געווען. דו ווייסט אז 25 פון א חסידישע טעיפ אויף אידיש? ניין, דאס האט מען שוין גענומען נאכאמאל מרדכי פריד האבן אלעמאל פארקויפט מער. וואס האסטו געטון מיט אזויפיל געלט? לחיים טיש, וואס האב איך געטון אזויפיל געלט? איך האב נישט געמאכט אזויפיל געלט. מאן האט גענומען פון דיר די גאנצע זאך? וואס ביי די לחיים? 25,000 קאפיס, האסט פארקויפט פאר צען דאלער א שטיקל. ס'איז נישט געווען צען דאלער, ווייל איך האב באקומען דא אין אמעריקע טרי סעווענטי פייוו אויף די לחיים אידן. איך זאל מיר דיר זאגן איין זאך, איך געדענק מ'איז ארויסגעקומען מיט לחיים טיש, מ'האט מיר אנגעהויבן די חשבונות דריי מאל נאכאמאל, נישט קיין חילוק ווער. לאמיר אנהייבן פון פריש, ס'איז געווען שולדיג דארטן 100,000 שקל, לאמיר אנהייבן פון פריש, איך האב דאך געוואלט פארקויפן, ווען א מענטש געט ארויס א פראדוקט, יא, יעדער איינער וואס געט ארויס, אבער היינט מאכט מען עס בכלל נישט פאר געלט, אבער אפילו די צייטן ווען מענטשן האבן געטון פאר געלט, האבן זיי געהאט צוויי סיבות, איינס געלט, איינס מען זאל הערן זייער מוזיק, קיינער האט נישט נישט געוואלט מען זאל הערן זייערע זאך, סאו איך האב געמאכט דעמאלטס א חשבון אז איך קען פארקויפן צוויי מאל אזויפיל, אפילו איך מאך האלב געלט, אפילו ער נעמט מיר אפ א חלק, מ'גייט פארקויפן, איך גיי אנקומען צו 100,000 מענטשן וואס האבן געהערט מיין מוזיק, איז מיר ווערט אלעס. ס'איז מיר ווערט געווען אלעס, איך בין נישט נאך, סאו קיין רייך בין איך נישט געווארן, אבער איך האט מיר קיינמאל נישט געפעלט ברוך השם גארנישט, ווילאנג איך האב אנגעהויבן צו חתונה מאכן, האב איך בכלל נישט געוואוסט אז ס'איז דא אזא סאבדזשעקט פון געלט. אבער נישט אז איך בין געווען א עושר, חס ושלום, נישט חס ושלום, איך מיין. ביסט געווען באקוועם. איך, ס'האט מיר גארנישט געפעלט, איך האב נישט געוואוסט אז ס'איז דא אזא זאך אז. מ'קען נישט עפעס קויפן אדער מ'קען נישט עפעס דא, כ'האב געוואלט חתונה מאכן, כ'האב געוואלט געבן דירות פאר די קינדער, דארט האב איך סטראגלען, און שוין, און פאר דעם ארבעט מען נאך היינט שווער, מ'זאל קענען העלפן די קינדער חתונה מאכן. סאו זאגסטו מיר אז דו האסט געעפנט דיין דיסטריביושען קאמפאני נאכדעם וואס דו האסט ארויסגעשטעלט דיינע אייגענע סידיס און האסט געזען אז דו האלטסט איף יו וואנט געט סאמטינג רייט דו איט יורסעלף, ווי זאגט מען אין ענגליש? כ'האב געפילט כ'האב נישט קיין ברירה, טאמער כ'וועל נישט האבן קיין דיסטריביושען, כ'האב געמאכט איינמאל א וואך, זונטאג. האסטו וואס? ביסטו ארויסגענומען האסטו גענומען א קאר און ארומגעפארן אין אלע סטארס? איך האב געוואוינט אין ארץ ישראל, איך האב גענומען דא איינעם, און נאכדעם, איך האב דאך שוין א דיסטריביושען, פארוואס זאל איך נישט פארקויפן נאך זאכן? איך האב אנגעהויבן צו נעמען נאך זאכן. נאך אייטעמס חוץ מיוזיק? פון אנדערע מענטשן, ניין מיוזיק אייטעמס, פון אנדערע. אה, פון נאך אנדערע זינגערס. און נאכדעם האב איך שוין געדארפט עפענען אויף א וואך. וואס האסטו געדארפט עפענען אויף א וואך? איך האב שוין געדארפט נעמען דא א מענטשן אויף א וואך, און אהער מיט אים, איך מאך געווען, wow, ס'איז מיר איינגעפאלן דעמאלטס, לאמיר נעמען ארויס צוגעבן סידיס. און פון ווי קומט די נאמען לחיים? דעמאלטס האט ער. ארויסצוגעבן לחיים האב איך געמאכט גלייך ביי לחיים אידן, יא, אבער איך געדענק נישט ווען ס'איז געווארן לחיים. איך האב אנגעהויבן ארויסצוגעבן בעלז, איך האב ארויסגעגעבן, איך האב ארויסגעגעבן קרוב צו הונדרעט אלבומס. קרוב צו הונדרעט אלבומס האסטו דיסטריביוט? יא, ארויסגעגעבן, פראדוסט. ארויסגעגעבן? פראדוסט, וואס איך האב אריינגעלייגט די געלט. אזוי ווי לחיים אידן. אזוי ווי בעלז, אזוי ווי לחיים טיש, כ'האב 21 22 לחיים טיש, ספירה טעיפס צען. Wow, קרוב צו הונדרעט? ביסט דיך נישט טועה? קרוב צו הונדרעט אלבומס. כאפסט אז הונדרעט פאר הונדרעט קומט ניינציג, נאכדעם אכציג זיבעציג, האסט נישט געגעבן א סקיפ פון פערציג. קרוב צו הונדרעט, קען זיין מ'דארף אריינרעכענען דארטן צען צוועלף קינדערגארטנס פון קינדער סידיס, וואס דאס איז זייער א גרויסע ברענד. ווערט אויך גערעכנט, אוודאי איך רעכן עס אויך. אבער איך האב עס נישט געמאכט אליינס די תוכן, אבער. איך זאג די קרוב צו הונדרעט ווייל מ'דארף נישט אריבער גיין. Wow! מורא'דיג! איך האב נישט געוואוסט פון דעם. רעספעקט! רבי יוסף משה דאס איז רעספעקט וואס דו האסט משקיע געווען די געלט און האסט עס דיסטריביוט און. נישט פון אלע מסתם האסטו צוריק געמאכט, אסאך האסטו דערלייגט, הא? נישט קיין סאך, ניין. ניין? ניין. אפשר, אפשר פינף אדער זעקס דערלייגט ממש. מיין גרעסטע פלא איז געווען, איך האב ארויסגעגעבן נודה לך, וואס איז געווען איינע פון די שטערקסטע סידיס. מתיקות. מתיקות, וואס נפתלי משה זאגט מיר געווען דעמאלטס א יונגל און אויף דעם איז ער געוואקסן, און איך מיין שמילי האט מיר עס אויך געזאגט אמאל. יא יא, איך האב אויסגעהערט די ערשטע ניגון אדוני השם. איז פאר נודה לך געווען יברך, כ'ווייס נישט צו דו געדענקסט. יא, יברך, אוודאי. בשעת יברך האב איך ארויסגעגעבן הכל יודוך. דאס איז געווען א לעבעדיגע סידי וואס יעדע זינגער וואס זינגט נאר אין אמעריקע פון מיכאל ביז יאסי כהן יעדער האט געזינגען א שטיקל דארט. און הכל יודוך האט פארקויפט מער ווי יברך. און דעמאלס האב איך געכאפט מיין שאק. אז וואס? אז ס'ווענדט זיך נישט אין אריינלייגן כוחות אין א אלבום? ס'ווענדט זיך אויך נישט אין די קוואליטי און די גוטס און די די עולם האט עס ליב געהאט, ס'איז געווען א גוטע איידיע וואס איז מיר איינגעפאלן. וואס פון נאך אסאך זינגערס? דארט אין יברך האב איך אריינגעלייגט בשעתו פערציג טויזענט דאלער, און אין הכל יודוך דרייצן צו פערצן. גארנישט! וואס דאס איז שוין אויך ווייל כ'האב געדארפט טוישן אפאר מאל זאכן, און און מ'האט פארקויפט מער, און איך האב אבער נישט געקענט טוישן, איך האב נאך אלץ געדארפט ארויסגעבן וואס איך האב ליב. וואס די גראמען, די. קוואליטי, כ'האב נישט געקענט אריבערגיין צו מאכן, כ'האב נישט געמאכט נאכאמאל אן קיין עכטע מוזיק, כ'האב נישט געפילט א, אבער ווען איך וואלט געקוקט ביזנעס ווייז וואלט איך געמאכט גאנץ אנדערע זאכן. טאקע? איך האב קיינמאל נישט געקוקט ביזנעס ווייז, אויך כ'האב נישט געוואלט דערלייגן, אבער כ'האב געוואלט א זאך וואס איך האלט די עולם וועט הנאה האבן, כ'האב געוואלט א זאך וואס זאל בלייבן, כ'האב אביסל געטראכט, ווען מ'גיבט ארויס זאכן איז עס א נצח, קינדער זענען א נצח, עולם הבא איז א נצח, סאו דאס זענען די דריי זאכן וואס ס'האט גערעדט. זייער אינטערעסאנט, איך בין זייער נתפעל, קרוב צו הונדרעט סידיס און אויף כמעט אלע האסטו געמאכט געלט, ווערי נייס, ווערי נייס, און די היינט. כ'האב געזאגט נישט דערלייגט. נישט דערלייגט. געמאכט איז זייער א שווערע ווארט, אז דו לייגסט אריין 100,000 דאלער אין א סידי און האסט לאמיר זאגן האסט געמאכט 10,000 דאלער הייסט נישט געמאכט געלט. רייט, ביסט נישט באצאלט געווארן פאר דיין ארבעט. רוב האב איך נישט דערלייגט, ס'איז געווען אפאר וואס כ'האב דערלייגט זייער אסאך. באט פון אנדערע האסטו געמאכט. אבער ס'איז א חידוש, כ'האב קיינמאל, למשל פתח שערי שמים האב איך געמאכט אסאך געלט. און איך האב עס געמאכט סתם ווייל איך האב געהאלטן די עולם האט ליב לעבעדיג, מענטשן האבן מיר געזאגט וואס מאכסטו אזא טעיפ? איך האב אליינס געמאכט די ארעינדזשמענטס דעמאלטס, איך בין נאך געווארן ארעינדזשער דעמאלטס. האסט ארעינדזשט די מיוזיק? איך האב ארעינדזשט אסאך טעיפס, לחיים טיש, איך האב נאכנישט געשריבן די קארדס, איך פלעג נעמען בנימין הארטמאן זאל מיר שרייבן די קארדס, און איך בין געזיצן מיט די שפילערס. און האסט געזאגט דא לייג אריין א גיטאר, דא לייג אריין א סעקסעפאון, נישט נאר דאס, די פתיחות, די אינטראס האב איך געמאכט, איך האב ליב געהאט צו מאכן די אינטראס. וואס האסטו געדארפט מאנא דעמאלטס? כ'האב דעמאלטס מיך נאכנישט געקענט, נאכדעם וואס מאנא, איך האב געזען מאנא מיט די, איך האב געזען אלע שפילערס וועם מען נוצט און וואס מען טוט און וויאזוי מען מאכט. האסט דיך אויסגעלערנט? כ'האב געטראכט איך קען עס מאכן און איך האב עס. האסט דיך אויס, איך דארף נישט קיין דיסטריביושען, איך דארף נישט קיין ארעינדזשערס, איך קען אלעס אליין. לאמיר זאגן די וועג, בעסער געווען איך וויל עס מאכן לויט מיין טעיסט, דאס איז מער די ווארט, נישט איך קען אלעס אליינס. וואס מאכן לויט דיין טעיסט, דיין סאונד. איך וויל הנאה האבן, וואס דארף איך מאכן געלט און שפעטער רופן שמילי מיט נאך טויזענט זינגערס מיט פידלען זאל מיך מהנה זיין און אויסגעבן דארט מיין געלט, איך האב הנאה גלייך ווען איך ארבעט מיט דיר און מיט די פידלען. פארשטייסט די חילוק? דער עושר, וואס טוט ער? ער מאכט פארטיס. וואס טוט ער מיט זיין געלט? און ער ברענגט וועם? ברענגט די זינגערס מיט די פידלען. איך האב זיי ביי די ארבעט. יא אבער דער עושר האט אויך א טשיק מיעט מיט טריבאן פלאנקען ביי די סעודות. פארשטייסט וואס איך מיין ארויסצוברענגען. איך פארשטיי זייער גוט, איך פארשטיי זייער גוט. איך ווייס נישט ווי אפילו צו גיין ווייטער ווייל כ'האב מיך נישט געראכטן אויף אזעלכע גוטע ווארע. איך וויל גיין אביסל ווייטער, סאו נאכדעם האסטו געכאפט. לאמיך דיך פרעגן, לאמיך דיך קענען. נו, גאו אהעד. ווי ביסטו געבוירן? איך בין געבוירן דא אין די יו עס, אין בית איזרעיל אין ניו יארק סיטי. וואס מיינט בית איזריעל? בית ישראל, אזוי האט די האספיטל געהייסן. ניין, נישט וועלכע האספיטל, אקעי, ס'איז אויך אינטערעסאנט, אבער וועלכע שטאט האסטו געבוירן, ווי האסטו געוואוינט, מאנרא? אין קרית יואל אין מאנרא, יא. קרית יואל? יא, דארט בין איך בארן און רעיזד. און דארט האסטו געלערנט? יא, געלערנט דארט אין סאטמאר. וועלכע וועלכע גמרא געדענקסטו גוט? איך געדענק אזוי, אין כיתה ז' האבן מיר געלערנט מסכת מלקות, זאגט דארט אין די גמרא, מה סקל אינו נסקל, הבא ליסקל ולא סקל איז אינו דין שלא יסקל, זיכער אז מען דארף אים פארשטיינערן. קענסט דעם קענסט דעם קל וחומר? ניין, כ'האב נאר געהערט זעקס מאל יסקל. יא, דאס איז די גמרא, ס'איז נישט מיינס, סאו איך געדענק מלקות, כ'האב געלערנט קידושין, כ'האב מיך געפירט הונדרעט בלאט אין כיתה ט', מלקות און קידושין, וואס ווערי נייס. און דו בענקסט זיך צו דעם? ניין. פארוואס? ווייל ס'איז געקומען מיט אסאך בעגידזש, ס'איז נישט דזשאסט געווען די תורה, ס'איז געווען נאך אסאך, כ'האב געדארפט אהיים גיין נאך חדר. פארשטייסט? ווען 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 האסטו בר מצוה געהאט? ביי די דרייצן. ס'איז געווען א גוטע דזשאוק דאס, ס'איז מיר יעצט איינגעפאלן. כ'האב מצוה געהאט תשס"ד. דאס הייסט דו האסט בר מצוה געהאט ביי די דרייצן זאגסטו, וואס? יא, אזוי האט מען זיך דעמאלטס געפירט, ביי די דרייצן בר מצוה געהאט. און א יאר דערנאך ביסטו געווארן א יתום. יא, מיין טאטע איז נישט געווען געזונט ביי מיין בר מצוה טאקע איז ער נישט געווען געזונט באט מ'האט זיך נאך דעמאלטס איינגערעדט אז דאס און יענץ, אקעי מ'וועט שוין גיין צום דאקטער שפעטער דערווייל איז עס גוט, ער האט נאכנישט געוואוסט עכט ווי קראנק ער איז ביי מיין בר מצוה. איך בין געבוירן געווארן סוכות, סאו אלע מיינע בירטדעיס זענען י"ט תשרי, חול המועד, חול המועד, חול המועד, טוישט זיך, כ'האב געהאט מיין קאנצערט אין ארץ ישראל ביי די 25, און כ'האב געזאגט היינט איז מיין בירטדעי, ס'געווען אינטערעסאנט. י"ט? י"ט תשרי, די דריטע טאג חול המועד, אין ארץ ישראל איז עס די פערדע טאג, באט אין די יו עס איז עס די דריטע טאג חול המועד, סאו איך בין געווען ממש, ס'איז געווען ממש נאך סוכות ביי מיין בר מצוה, אסרו חג סוכות, און נאכדעם איז מען אים געגאנגען אין צום דאקטער און מ'האט אים דייעגנאוזט, און מ'האט געטראפן ביי אים צוויי געוויקסן, א טומער, השם ישמרינו. זאג, כ'האב אמאל געהערט זאגן פון איינעם בשם א יתום, און כ'האב שפעטער האב איך גערעדט מיט איינעם האט מיר געזאגט די זעלבע זאך אז אז די יתומים זענען זיי זענען אלעמאל פארנומען, זיי ווילן אלעמאל טון ווייל זיי האבן מורא זיי זאלן נישט אניאגן. יא. האבן זיי עפעס אזא מין זאך, זיי ווילן די גאנצע צייט האבן זיי פלענער אויף נאך פלענער און נאך פלענער און נאך פלענער, עפעס אזא מין געפיל אינעווענדיג, אזוי האט מיר איינער געזאגט, ס'איז ריכטיג? איך קען נישט רעדן פאר יעדעם איינעם, דו מאכסט עס אויסקוקן ווי עס איז א געוויסע טראומא וואס מען גייט אריבער און דערפאר א גאנץ לעבן איז מען. נישט אלס טראומא, אלס ווייל מען ווייסט אפשר וועט מען נישט קענען אניאגן, איך ווייס נישט פארוואס. קען זיין, איך האב נישט געטראכט די פסיכאלאדזשי, איך האב עס פשוט געהערט פון צוויי מענטשן. ניין, איך האב געמיינט ארויסצוברענגען אן אנדערע נושא, איך האב געמיינט מער ארויסצוברענגען די זאך אז ס'דא מענטשן וואס האבן, וואס פארן מיט, ס'דא מענטשן וואס האבן שאיפות אין זייער לעבן, איז דא מענטשן וואס וואס זיי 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 זייער שאיפות איז בסדר איך וועל עס מאכן ווען ס'וועט קומען, איז דא מענטשן וואס האבן שאיפות און זיי ווילן מאכן זאכן ווילן זיי עס מאכן. מיר איינער געזאגט אז ווען איינער קומט פון א יתמות'דיגע שטוב איז ער מער מאטיוועיטעד און מער אנגעדרייט צו מאכן נאך זאכן און נאך זאכן, דאס האב איך דאס האב איך געוואלט ארויסברענגען. איי וויש איי וויש איך וואלט געווען. נישט אז ער טראכט פון די פון ווייל אפשר וועט ער נישט לעבן, נישט, ס'איז אטאמעטיקלי, לאמיר לאמיר אניאגן. מעיבי, איך ווייס אייביג אז אז איך בין נישט העפי, איך דארף, איך פיל ווי ווי איך בטל אסאך די צייט, איך פיל ווי איך וואלט געקענט טוהן מער און לערנען מער. ווען האסטו די צייט צו בטל'נען? ווען האסטו די צייט צו בטל'נען? וואס טוהן מיר יעצט יעצט? האלטסט נישט אונז בטל'ן מיר יעצט די צייט? יעצט משה? איך בטל נישט. ניין? איך לייג נישט אריין אין דעם. איך פיל אז מ'איז משמח דא מענטשן, וואס איז דא מער צו טון אין די היינטיגע מצב ווי משמח זיין מענטשן? זעסטו, איך האב פאר צוויי וואכן צוריק טאקע אויפן וועג צו א פאדקעסט האב איך האב איך גערופן איינעם, נישט זאגן די נאמען ווער, אויך א בדחן, א פראמינענט פיגור דא ביי אונז אין וויליאמסבורג, און איך האב אים געפרעגט צו ער וויל קומען אויפן פאדקעסט, און ער האט מיך רידזשעקטעד, ער האט מיר געזאגט נע, ער האלט נישט פון דעם, ער זאגט מיר, אה, כ'האב גערעדט צו אים שוין מסתם א האלבע שעה אויפן פאון, וועגן ניגונים, וועגן זאכן, און צום סוף האב איך אים געפרעגט, ער זאגט מיר, נע, מ'בטל'ט די צייט. שוין, איך זאג אים, וואס האבן מיר אונז געטון אויפן פאון דא די לעצטע האלבע שעה? אונז האבן מיר אויך געבטל'ט די צייט. אז דו ווילסט אזוי אז יעדע מינוט נוצטו אויס, וואס די לעצטע האלבע שעה דא פארוואסערט געווארן, ווייל דו האסט געוואלט הערן וועלכע ניגון דו כאפסט, סאו ווען מאכסטו אפ? זאגט ער ניין, יעצט אויפן טעלעפאן, מען רעדט פון זאכן און ס'קומט אויס צו רעדן אביסל שטותים איז איין זאך, באט זיך אפישעלי זיך אוועקזעצן אין א סטודיאו און מען גייט בטל'ען צייט, דאס קען ער נישט טון. באט מען בטל'ט דא נישט קיין צייט ווייל די אלע צוהערער הערן אויס און זיי קענען, זיי באקענען זיך מיט דיר און איינער הערט אז משה כהנא האט געבדחנ'ט און ער האט געמאכט א סידי, האט זיך געטראפן מיט מונה, איך קען אויכעט, נישט נאר ער, איך קען אויכעט, און א אנדערער הערט א אנדערע מעשה און און. איינער ווערט נתעורר. כ'האב געארבעט מיט אלע ארעינדזשערס פאר כ'האב מחליט געווען. געארבעט צוויי מיט מונה, מיט משה לאופער, מיט צוקי, ס'נישט דא קיין דוד פריד, ס'נישט דא קיין ארעינדזשער וואס איך האב נישט אויסגעטרייט. כ'האב אלעמען אויסגעטרייט. איך האב אריינגעלייגט אפאר מיליאן דאלער זיך צו אויסלערנען די זאכן. און כ'האב געמאכט סידיס, נישט אפאר מיליאן, 2 מיליאן דאלער, ביז כ'האב מיך אויסגעלערנט צו מאכן נייע ארעינדזשמענטס. דא א פופציגער, דא א זעכציגער, דא א זיבעציגער, ס'האט גענומען צייט, כ'וואלט עס געדארפט קענען פריער וואלט איך, ווייסט אלע מענטשן זאגן איך וואלט ווען געהאט וואלט איך געהאט געלט, ווען איך וואלט ווען וואלט איך, איך האב געלעבט ברוך השם און איך האב נישט קיין חרטה. מען טאר נישט חרטה האבן. א מענטש דארף לעבן. יא, מען דארף לעבן, מען דארף אנגיין, און מונה, מונה איז די שטערקסטע, הא? מונה, מונה איז גאר גוט, הא? די מענטשן וואס קענען נישט לעבן, זיי האבן נאר ליב צו האבן, ווי מען רופט עס, פראפערטיס, אין ענגלאנד הייסט עס פראפערטיס. פראפערטיס. ווי הייסט עס דא? ריעל עסטעיט, אבער ס'האט א, ניין, דארט הייסט עס פראפערטיס, דארט איז נאך נעמען, הייזער, זאכן. ריעל עסטעיט. זיי געבן גארנישט אויס, כ'רעד נישט דא אין אמעריקע געבט מען אויס, דארט איז דא אסאך אזעלכע מענטשן. כ'האב באמערקט אן אינטערעסאנטע זאך, פארוואס זאג איך עס? איך קוק עס, כ'האב עס אביסל אראפגעקוקט, אבער כ'האב באמערקט אן אינטערעסאנטע זאך, די גאליציאנען, די וואס האבן פראפערטיס און זיי געבן נישט אויס, זיי געבן אסאך געלט פאר צדקה. יא? יא. אסאך. דארט האבן זיי נישט קיין שום דאס. איך האב געטראכט אז זיי קוקן עס אויך אן פאר פראפערטי. זיי קוקן עס נישט אן פאר געפאטשקעט. איך האב דא נישט געפאטשקעט. איך האב איך האב א פראפערטי אויף יענע וועלט. סאו דארט קען איך געבן. יענץ איז עכטע פראפערטי. אויף יעדן איינעם. יענץ איז עכטע פראפערטי. יענץ איז נכסי מלוג. איך זאג נאר אז דאס איז די חשבון ווען דו זעסט אז דא קען ער און דא פאר חתונה מאכן קען ער נישט אויסגעבן און דא קען ער יא, דארף מען וויסן, אלעמאל דארף מען טראכטן, ווען מ'זאגט די חילוק פון א גאליציאנער מיט א אונגארישע האסטו אמאל געהערט? נו לאמיך הערן. אז א אונגערישער וויל האט ליב צו מנדב זיין א בילדינג פאר מוסדות און אויפשרייבן זאת נדבת זיין נאמען זאל שטיין אויפן בילדינג. דער גאליציאנער האט ליבער די בילדינג שטייט אויף זיין נאמען. אה. זיין נאמען זאל נישט דארטן, דארף נישט מ'זאל וויסן ער האט עס מנדב געווען, אבער די בילדינג. זייער גוט. און א רגע פאר מיר גיימער ווייטער וויל איך א ווארט פונעם ספאנסער. די ספאנסער פון די וואכעדיגע עפיסאוד איז טווענטי פאר סיקס, חוץ וואס מ'האט פריער דערמאנט אז זיי האבן א עפפ, האבן זיי א דיווייס וואס דאס איז בכלל נישט קאנעקטעד צו די אינטערנעט, דאס איז א עם פי טרי פלעיער וואס דו קענסט ארויפלייגן אויף דעם מיוזיק און דאס איז עס. די אנדערע דיווייס עס קען זיך יא קאנעקטן צו די אינטערנעט באט עס קען זיך נאר קאנעקטן צו זייער עפפ צו זייער מיוזיק. זיי האבן צוויי כלים וואס מען קען קויפן און נאכדעם האבן זיי די עפפ וואס מען קען דאונלאודן און באקומען נאר אידישע מיוזיק און אידישע סטרימינג. דאונלאוד די עפפ טווענטי פאר סיקס און הייב אן הנאה צו האבן פון כשר'ע קלינע אינטערטעינמענט וואס וועט נישט אריינקומען קיין גוי'אישע עדס מיט קיין גוי'אישע פיקטשערס. נאר כשר'ע זאכן, מ'וועט דא הערן שלומי גערטנער, שלומי דאסקאל, בערי וועבער, כשר'ע שיינע גוטע ניגונים, חסידיש היימיש, פאדקעסטס, דרשות, ר' יוסף חיים גרינוואלד בין איך זיכער קען מען טרעפן, אז מען קען נישט טרעפן יוסף חיים גרינוואלד, ליעוו מי א קאמענט אין די קאמענט סעקשאן בעלאו, מען וועט אריינרופן צו טווענטי פאר סיקס, מען וועט זיי זאגן לייגטס ארויף יוסף חיים גרינוואלד. עניוועי, אינדזשוי טווענטי פאר סיקס, און יעצט לאמיר ווייטער צוריק גיין צו דעם פאדקעסט ווי מיר האבן איבערגעלאזט. וויאזוי, ברוך השם ביסט א איש מוצלח און דו האסט א נאמען, ביסט א געלונגענע זינגער פון די גרעסטע זינגערס צו די גרעסטע, איך ווייס נישט איך שאץ נישט, אבער די אבער איך זעה נישט, איך זעה ווי דו רעדסט מיט יעדן איינעם נארמאל, דו לאזט דיך אראפ צו יעדן איינעם מיט א נארמאלע לעוול, און דו שפירסט נישט די, דו שפילסט נישט די סלעב מיט די גאנצע מעשה, וויאזוי מאכסטו דאס? איך מיין עס ערנסט. איך וועל זאגן, איך שפיל נישט די מעשה ווייל אין מיין קאפ בין איך נישט קיין סעלעב. כ'וועל פארציילן א וויכטיגע מעשה, א גרויסער עושר, איך וועל אפילו זאגן א נאמען, כ'וועל זאגן די נאמען וועט יעדער וויסן, קרעדיט קארד, יעדער ווייסט ווער פון וועם מען רעדט. האט מיך דער עושר געפרעגט, שמילי, וויאזוי פילט זיך, דו גייסט אריין אין שול און און שמילי אונגאר און דאס און יענץ, האב איך אים צוריק געפרעגט, יואלי, וויאזוי גייט עס ביי דיר, דו וואקסט אריין אין שול און יעדער ווייסט, דער גרויסער עושר. האט ער מיר געענטפערט אז ער פילט נישט ווי א עושר, ווייל ווען ער איז ווערט געווען פינף מיליאן דאלער האט ער זיך אפגעטיילט פון די מענטשן וואס זענען ווערט ווייניגער, און ער האט זיך סאראונדעט מיט מענטשן וואס זענען ווערט מער, און ער איז געווארן מער, צען מיליאן, צוואנציג מיליאן, הונדערט מיליאן, א האלבן ביליאן, האבן זיך זיינע סאראונדינגס אויכעט געטוישט, און אינסייד ביי זיך פילט ער, ער פילט נישט ווי עפעס א גרויסער עושר. סאו די זעלבע זאך איז מיט מיט די סעלעבריטי וויאזוי דו רופסט עס, איך וואק נישט ארום א גאנצן טאג אין מיין קאפ, אוי שמילי אונגאר, שמילי. איך קום יעצט, איך ווייס איך דארף ארויסגעבן א עפיסאוד, איך גיי, איך גיי אין בית מדרש ווייל מען דארף דאווענען דריי מאל א טאג מיט מנין, איך גיי אין מקווה ווייל צופרי גייט מען אין מקווה, איך גיי אין גראסערי ווייל מען דארף קויפן זאכן פאר שבת, און דזשאסט איי דו מיי דעילי לייף, און ווען א מענטש טרעפט מיך פאר יענעם מענטש איז עס, אה, עס איז משה כהנא, אה, שמילי אונגאר, באט אין מיין קאפ איז איך דזשאסט איך לעב. קיצור, דו לעבסט א לעבן וואס דו טוסט וואס מען דארף צו טון, איך האב יעצט א חתונה, איך גיי צום חתונה, איך דארף פרנסה, איך נעם פרנסה. איך טו וואס איך האב צו טון און איך טראכט נישט, איך זוך נישט צו פילאסאפירן, איך בין א תכלית מענטש, ס'איז נישט קיין פיליסאפישע דמיונ'דיגע מענטש, אקעי, ווייל איך האב זייער שטארק די פיליסאפיע, וועגן דעם האב איך געוואלט וויסן וואס דו טראכסט, פארשטייסט? למעשה איז אזוי, איך האב אין מיין לעבן אמאל האב איך ליב געהאט זיך צו באקלאגן, אויב איך פיל נישט גוט, אדער איך ווייס וואס, איך האב זייער אסאך, איך האב געוואלט האבן מסתם אטענשאן פון דעם, מענטשן זאלן, יא, אז מסתם. איין טאג בין איך געוואר געווארן אז פאר א מענטש וואס איז מוצלח און געלונגען, באקומען אסאך מער אטענשאן פון מענטשן ווי די מענטשן, פארוואס? ווייל ס'איז נאר דא 10% גוטע מענטשן, בערך, גאר גוטע מענטשן, וואס זיי זענען די בעלי רחמנות אויף די אלע זאכן וואס מען דארף. די אנדערע 90% זוכן מוצלח'דיגע מענטשן. סאו וואס דארף איך זיין א רחמנות? זאל איך זיין א מוצלח? וואס דארף איך עימען פאר די 10%? איך עים פאר די 90. יעצט פארוואס איז נאר דא 90? פארוואס איז נישט דא 100? ווייל די 10% קענען נישט פארגינען אז יענער איז א מוצלח, פארשטייסט? זיי וועלן ענדערש מעודד זיין דעם צובראכענעם, ווי איידער זיך מיטפרייען. ס'איז נישט פונקט די זעלבע צען, איך האב נאר, דארפסט נישט צוזאמשטעלן, ס'איז די, עס קען זיין די די וואס קוקן ארויף זענען די חלק צען וואס האבן רחמנות. נישט איך האב צוזאמגעשטעלט דאס, איך האב נאר געזאגט אז אז איך זאג עס סתם פאר א מעסעדזש, מענטשן. דארפסט נישט מורא האבן, זייט פרובירט צו זיין מוצלחים, ווייל מענטשן ארויף קוקן אויף ענק אסאך מער, איך זאג נישט, די אייבערשטער אפגעהיטן איינער איז א רחמנות, ס'איז דא אידן וואס זענען רחמנות, ס'איז דא אסאך אידן וואס האבן רחמנות. איך האב עס זייער נישט ליב. אבער אויב עטס קענט זיין מוצלחים, זייטס מוצלחים. אין אמעריקע איז דאס זייער איינגעריסן, ס'איז די וויקטימהוד, יעדער איז א וויקטים. יעדער איד איז צובראכן און איך בין, יא, די גאנצע מענטעליטי אין די יו עס, יא, ווי א גרעסער, קוק אן יעצט מיט די מלחמה, יעדער זעהט וואס די אראבער האבן געטוען, זיי האבן אויסגע'שחט'ן פרויען קינדער פאר גארנישט און פאר נישט, און יעצט זעהסטו די אלע חברה קומען ארויס מען זאל זיך אננעמען פאר די פאלעסטיניענס, פון ווי קומט דאס? ווייל די פאלעסטיניענס זענען גרעסערע וויקטימס, זיי האבן נישט דאס און זיי האבן נישט יענץ, און די ארץ ישראל'דיגע וויבאלד ער האט א נארמאלע מדינה און ער האט. איך מיין ס'קומט פון עם הארצות ווייל די ארץ ישראל'דיגע פארקויפן נישט, זיי לייגן נישט אריין קיין כח אין הסברה און אין מארקעטינג. זיי לייגן אריין כח אין מלחמה האלטן, זיי לייגן נישט אריין כח אין מארקעטינג, און די פאלעסטינער האבן אזויפיל געלט מיט די אלע אראבישע מדינות, און זיי לייגן גאר אריין אסאך געלט אין מארקעטינג, און היינט איז א וועלט וואס מארקעטינג איז שולט. פראדאקשען, יא. מארקעטינג איז שולט. איך וועל דיר זאגן, ס'איז דא אפילו א חסידות, איך בין נישט דארטן קיין חלק פון דעם, אבער איך האב זיי זייער ליב ווייל זיי מארקעטן דעם אייבערשטן. לאמיר נישט אריינגיין, לאמיר נישט ארויפברענגען. וועלכע, וויטש איז וועלכע? וואס איז א חילוק? זיי מארקעטן גוט דעם אייבערשטן, און פאר דעם בין איך פאר זיי. ס'איז דא מענטשן וואס ווייסן נישט פון קיין באשעפער, און זיי מארקעטן דעם אייבערשטן. קען זיך אפלערנען. אין היינטיגע צייט דארף מען מארקעטן, וואס זאל מען טון, אפילו ליידער ליידער אז אפילו דעם באשעפער דארף מען היינט מארקעטן. יא, יא, 100%. איך וויל, איך וויל צוריק קומען א רגע, סאו, דו האסט אנגעהויבן מאכן, האסט אנגעהויבן מאכן דיינע אייגענע סידיס, שפעטער האסטו אנגעהויבן צו דיסטריביוטן דיינע אייגענע מיוזיק, נאכדעם וואס ס'איז געקומען צו דיר אנדערע זינגערס, זיי האבן דיר געבעטן דיסטריביוט אויכעט מיין מיוזיק, סאו האסטו אנגעהויבן דיסטריביוטן אנדערע סידיס, שפעטער האסטו אנגעהויבן צו דיסטריביוטן טויס פאר קינדער אדער? יא, נאכדעם איז געווארן אזוי, די סידיס האט אנגעהויבן אביסל אראפצוגיין. וועלכע יאר? זאג מיר יארן, טו טאוזענט פייוו, סיקס, סעווען, עיט? צוועלף יאר צוריק, דרייצן יאר צוריק. דאס הייסט טו טאוזענט טען. יא, אביסל פריער, אפשר פופצן יאר צוריק, עלעווען בין איך שוין געווען אין טשיינע. סאו טו טאוזענט ניין לאמיר זאגן. יא, און. און מ'האט אנגעהויבן צו נאכמאכן, ס'איז געווארן זייער א. ס'איז געווען א שטיק צייט וואס מ'האט נישט פארקויפט קיין סידיס און מ'האט נישט געוואוסט פון קיין סטרימינג. און פון קיין דאונלאודינג. און פון קיין דאונ. ס'האט גענומען א צען יאר ווילאנג סטרימינג. נישט 10 יאר, 10 יאר. דאונלאודס איז אריינגעגאנגען נאר וואס מענטשן האבן געכאפט אז בעצם דער מענטש וויל נישט גנב'ענען, ער וויל עס נאר באקומען וויאזוי ער וויל עס. איך דארף נישט די פלעסטיק. רייט. איך וויל עס דאונלאודעד, געסט מיר עס כשר דאונלאוד, איך באצאל דיר, געסט מיר עס נישט מאך איך עס איבער פון יענעם, איך וויל נישט קיין פלעסטיק. יא. סאו ברגע וואס מ'איז אנגעקומען צו דעם, אבער לאמיר נישט אריינגיין אין די איבערמאכן, איך וויל דיר נאר פארציילן איין שיינע מעשה פון איבערמאכן סידיס, אלעמאל רעדט מען דאך פון דעם. ס'איז געווען א מעשה, אויך זייער זייער לאנג צוריק, אנהייב טו טאוזענדס דארטן. איז געווען איינער וואס האט פארקויפט, כ'האב געזען א עד אין א צייטונג אין ארץ ישראל, אין אזא וואס מען טיילט, א צייטונג וואס מען טיילט ביי די שטיבער שבוע עפעס, האב איך געזען דארטן איינער פאר 280 שקל קענסטו קויפן ביי אים די גאנצע מיוזיק אלעס אויף עפעס א הארד דיסק אויף עפעס א זאך. נו, פאר 280 שקל? 280 שקל האט ער געוואלט פארקויפן דארטן הונדערטער סידיס, כ'ווייס נישט וויפיל, צו טויזנט. און עפעס אזא הארד דיסק, כ'דענק אפילו נישט אין וואס וואס איז געווען דעמאלס און וואס האט געוואלט ארויפלייגן. ס'איז געווען די אייפאדס, די עם פי טריס, ס'איז געווען דעמאלס די ערע. ניין ניין נישט קיין עם פי טרי, עפעס א מין זאך וואס מ'דארף אריינלייגן אין א קאמפיוטער, כ'מיין א הארד דיסק. אקעי. און זייער א שווערע זאך. און כ'האב אים געקלינגען. ער זאגט נישט ווי ער איז. קום ווארט מיך דארטן, זעט אויס ס'איז געווען גע'גנב'עט און ער האט מורא געהאט. אבער ס'איז געקומען אלס א קונה. אלס א קונה. אהא, אקעי. איז קומען דארט און דארט, זאגט אים אקעי איך גרייט צו די געלט, אבער איך וויל וויסן, איך קען עס למשל איבערמאכן פאר א חבר מיינע טאמער איך וויל אים עס נאכגעבן, זאגט אים ניין, דו ווייסט וויפיל געלט איך האב אריינגעלייגט אין דעם? ווי קענסטו דאס טון צו מיר? יא, ס'הייסט די גנב פארשטייט אויך אז מען טאר נישט גנב'ענען, עס ווענדט זיך נאר ווער ס'איז פון וועם. איך קען נישט פארגעסן די מעשה, איך האב אזא הנאה געהאט איך האב אים אפגעלאזט, איך בין נישט געגאנגען קוקן ווי ער איז. זייער גוט, דאס איז א גוטע מעשה, עס דערמאנט מיך פון די בית דין. ס'איז געווען עפעס א דיין אמאל וואס מ'האט געוואוסט מ'איז געגאנגען צו א דין תורה צו אים, און מ'האט אים אריינגעלייגט געלט אין זיין זאקן, שטילערהייט האט מען אים אריינגעווארפן, ער האט געזען ווער ס'געט אים געלט האט ער גע'פסק'נט פון אים, קענסט די מעשה? דענק עס נישט. שוין איינמאל איז אנגעקומען צום צו א צוויי חברה און זיי האבן זיך גע'טענה'ט, און ביידע האבן זיי אים אריינגעלייגט געלט, זיי האבן געוואוסט פון דעם טריק און זיי האבן אים אריינגעלייגט. און ער האט געגעבן א קוק ווער ס'וועגט מער, און טראכט ווער ס'וועגט מער גיי איך אויף יענעמ'ס זייט, און האט זיך אנגענומען פאר יענעם, ער קומט אן אינדערהיים און ער זעט אז יענער האט אים אריינגעלייגט שטיינער, זאגט ער איי מ'קען קיינעם נישט טראסטן היינט זאגט ער. סאו סאו דו האסט אנגעהויבן, סאו פון סידיס ביסטו געגאנגען צו טויס, צו קינדער טויס, און דו מאכסט אויכעט דזשודעיקע זמירות? בין איך געגאנגען אזוי, איך האב געקוקט אין אמעריקע, איך האב דארט דיסטריביושען, און דא אין אמעריקע איז דא, איז נישט געווען קיין מיוזיק סטארס. ס'איז געווען איין איין מיוזיק סטאר, היינט איז דא צוויי מיוזיק סטארס. וואס האסטו מאוסטלי מיט ניגון אויף טערטינט עוועניו? טוי סטארס איז אויך נישט געווען צו סאך, ס'איז געווען, היינט איז דא טויס פאר יו די גרויסע, אבער דעמאלטס איז נישט געווען, ס'איז געווען, וואס איז געווען, אז אלע דזשודעיקע סטארס, דאס איז געווען די עיקר, דעמאלטס איז נאכנישט געווען גראסעריס וואס האבן פארקויפט אייטעמס, האבן פארקויפט אויכעט די סידיס, אויכעט דזשודעיקע ספרים, און אויכעט טויס. קאפלעך און טויס, רייט. איך האב דאס זענען מיינע קאסטומערס, לאמיך אריינגיין ארבעטן וואס מיינע קאסטומערס טוען, וואס דארף איך זוכן נייע קאסטומערס, וואס דארף איך אריינגיין א נייע ליין, איך וועל זיי צולייגן נאך זאכן וואס זיי פארקויפן, כ'בין געגאנגען רעדן מיט זיי וואסערע זאכן גוט צו מאכן, און אונז זעמיר געווארן, ס'האט גענומען זייער לאנג, אבער אונז זעמיר געווארן עקספערטס אויף עלעקטראניק טויס, דאס האט נאך כמעט קיינער נישט געמאכט, ס'איז געווען אמאל מצוה פעמילי אפאר יאר, זייער שווער עס צו מאכן, דאס הייסט משלב זיין מוזיק מיט טויס. א מייק און דידזשיטעל. כ'האב געמאכט מיט אידיש נחת למשל א גיטאר, כל מיני אזעלכע טויס וואס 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 זינגט סאנגס און עס קומט פון די קינדערגארטן, איך האב ארויסגעגעבן קודם כל א ברענד פון קינדערגארטן סידיס פאר קליינע קינדער, פאר צוויי יעריגע, דריי יעריגע, עס האט משונה'דיג מצליח געווען. אלף בית וועלט. ניין, קינדערגארטן, אזוי הייסט עס, איך גלייב דיינע קינדער האבן עס געהערט ווען זיי זענען קליין. קינדערגארטן אויף פסח, אויף פורים, אויף סוכות, און עס איז ממש אויפגעכאפט, מען פארקויפט פון דעם צענדליגע טויזנטער, מען פארקויפט יעדע יום טוב, יא עס איז גאר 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 שטארק. איך וויל, דו האסט עפעס דא אויף דיר? איך האב דא פון שלום עליכם שמילי, דו האסט מיר געגעבן, ס'איז יו עס בי, אה, דיר צו געבן וואס דו ווילסט, אבער דארף איך נישט יעצט דא, אקעי. מיינע קינדער. זיי אריינשיקן עס דא, מיך. יא? ס'איז ווערי נייס, איך וויל נישט דער עולם זאל ווערן דזשעלעס, באט יו נאו. קיינער זאל נישט ווערן דזשעלעס, יעדע איינער קען עס גיין קויפן. ס'איז נישט קיין פראבלעם, און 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 וואס א חילוק צו מ'באקומט עס, צו מ'קויפט עס פאר דארט פאר צוואנציג דאלער, ס'איז נישט קיין גרויסע חילוק, גרויסע נפקא מינה, ער באקומט עס, ער וועט עס קויפן, מאך נישט קיין גרויסע עסק פון דעם. ניין? איך בין גערעכט? ניין, ס'איז נישט אמת. פארוואס? ווייל ווייל יא, ס'מאכט יא א חילוק, פרוטה פרוטה מצטרפת, און דו פארטיילסט עס פאר נאך א מענטש און נאך א מענטש און נאך א מענטש, האסטו דא אפאר הונדערט דאלער וואס דו וואס דו קענסט פון דעם מאכן געלט. פארקערט האב איך געזאגט, וואס ס'מאכט נישט פאר זיי א נפקא מינה אז זיי דארפן עס קויפן האב איך געזאגט. פאר די קונה מאכט נישט קיין נפקא מינה, איך האב צוואנציג דאלער מער צוואנציג דאלער ווייניגער, דאס זאג איך, איך קען נישט פאר יעדן איינעם טיילן, זאג איך, וואס מאכט ענק א נפקא מינה? ריכטיג, דאס מאכט סענס, יא פאר אונז מאכט עס נישט קיין נפקא מינה, פאר דיך מאכט עס יא א נפקא מינה. פאר מיר מאכט עס א גרויסע נפקא מינה, פארשטייסט? איך געב פאר איינעם, געב איך פאר איינעם, אבער נישט פאר יעדן איינעם. יא, איך האב מיך אנגענומען פאר דיר, זייער גוט, גוט געזאגט. נאכדעם זענען אונז אריינגעגאנגען אויך אין דזשודעיקע, וואס הייסט דזשודעיקע? איך האב געמאכט א אידישע זמירות. מיט וואקסבערגער, ווייסט נישט דו האסט עס געזען פיקטשערס? וואקסבערגער מאלט. האט געמאלן אידישע פאר מיינע אידישע ניגונים פיקטשערס, זייער שיינע פיקטשערס, ס'איז געווען א מורא'דיגע היט. סאו יעצט קומען אונז ארויס מיט א נייע זמירות, א זייער א שיינע פיר זמירות צוזאמען, פון איבער 400 אידישע ניגונים צוזאמען, אבער דאס איז אן פיקטשערס, שבחים הייסט עס. שבחים? ס'איז פיר בענדער? לאמיר זינגען שבחים. ניין, ס'איז איין באנד אבער ס'ליגט צוזאמען אין אזא. אריק, די פיר זענען די זעלבע זאך? זעלבע זאך. סאו פארוואס זאל א מענטש קויפן א באנד פון פיר? ער וויל פיר קינדער זאלן זינגען צוזאמען. אה, מ'זאל זינגען צוזאמען, מ'זאל אריינקוקן. יא. אוה אוה. און דא האסטו פון זינג. זינג איז נישט קיין ספאנסער פון די פאדקעסט. ניין. זייער שיין. האסט דא מיינע ניגונים? מסתם, כ'האב דא אויך ניגונים אויף פרשה. קיינער האט נאכנישט געמאכט. ניגונים אויף די פרשיות. וועלכע ניגון האסטו אויף פרשת ויצא? ויצא געדענק איך נישט, וישלח ואתה מטה אדער אזעלכע מיני זאכן. ויותר יעקב לבדו אזעלכע מיני זאכן. יא, יעדע פרשה וואס האט א ניגון האב איך ארויפגעלייגט. איך הער. כ'האב געדארפט עפעס א פרישע איידיע. אה, דאס איז די זעלבע זאך נאר דיפרענט קאלער. יא. זייער שיין פאר די אלע צוהערער צו זעהן, עלטערן צו קויפן פאר די קינדער אינדערהיים ביי די שבת'דיגע סעודה. באט ס'איז נאכנישט דא אין די קען עס נאכנישט קויפן? וואו, סאו לאמיך עס דא לאזן דערווייל, מענטשן זאלן קענען אויף דעם קוקן ווי שיין דאס איז. עס איז זייער שיין, א מענטש קויפט ער קויפט א באנד פון פיר, וויפיל דארף אזא זאך קאסטן, קוק אן לאמיר זעהן, טרי סיקס ניין טוועלוו, פאר, לאמיר טערטי פייוו סעווענטי, לאמיר זאגן 140 150 דאלער וואלט דאס געסעט יו בעק. מיר זעהן, מ'האט נאכנישט דיסיידעט אבער. עס איז זייער זייער שיין. די עיקר איז דאך מענטשן זאלן הנאה האבן, די געלט איז דאך נישט די וויכטיגע זאך. די געלט איז דאך נישט די וויכטיגסטע, פאר דעם טיילסטו אלעס אוועק זאגסטו. יא. איך הער. זייער זייער שיין. עכט שיין. סאו ביסט געגאנגען פון סידיס צו טויס צו דזשודעיקע. יא. ס'איז אנגעקומען זייער אסאך מעסעדזשעס און אימעילס אין די לעצטע שטיק צייט פאר ספאנסערשיפס און פאר קוועסטשענס וועגן די מערטשענדייז וואס מ'קען קויפן מאגס מיט פענס מיט קיטשעינס צו סופארטן די פראגרעם, האב איך אויפגענומען א טיעם א סעילס דעפארטמענט, גבריאל רוף אים אריין אז דו האסט עני קוועסטשענס וועגן סופארטן אדער ספאנסערן די פראגרעם רוף אים אריין טרי פאר סעווען פייוו פייוו ניין סעווען סיקס עיט טרי זאג אים אז איך האב דיר געשיקט. זאג אים אז האסט גערעדט צו מיר אויף שמילי קעסט און שמילי זאגט מ'זאל אריינרופן די נאמבער צו גבריאל אז מ'וויל עדווערטייזן די קאמפאני, די ברענד וואס מ'האט, צו די אייטעם, עט גבריאל פון דיר קעיר נעמען און אזוי עט זיין א זה נהנה וזה נהנה ווייל די פראגרעם קאסט געלט אויפצוהאלטן און דאס איז א וועג וויאזוי מ'קען זיך אזוי אויסבעלענסן. איז רוף אריין גבריאל טרי פאר סעווען פייוו פייוו ניין סעווען סיקס עיט טרי. סאו סאו זאגסטו די סידי ביזנעס גייט דערווייל אונטער, מענטשן קויפן שוין נישט קיין סידיס. ס'געווארן צוריק א נייע ביזנעס פון דאונלאודס מיט סטרימינג. יא, דאונלאודס מיט סטרימינג, דאס טריי איך צו מסביר זיין פאר מענטשן. מענטשן ווילן באצאלן, זיי ווילן עס נאר באקומען וויאזוי זיי ווילן עס באקומען. עקזעקטלי, איזי צו קאנסומען. יא. און איך קען עס פארשטיין, איך קען עס פארשטיין, איך קען עס פארשטיין. און דאס אויך וואס מענטשן פארגעסן, סטרימינג איז א ערנסטע. סטרימינג ברוך השם ווערט זייער זייער ערנסט. אזוי ווי ס'איז דא די טווענטי פאר סיקס וואס ספאנסערט, איז דא אויך יא, זינג, זינג שיקט מיר אויך אריין געלט, זינג שיקט געלט, 24 שיקט געלט. איך האב אמאל געזאגט אויף קול מבשר אז איך האב צוויי סיבות פארוואס איך מאך עס, פאר געלט און פאר הנאה צו האבן, ווען מען וואלט ווען נישט איבערגעמאכט מיינע סידיס וואלט ווייל מען האט עס נישט ליב וואלט געווען אסאך ערגער. ריכטיג! פשי! דאס איז א גוט זאך. ס'איז דא אזעלכע וואס מען מאכט נישט איבער האב איך געזאגט דעמאלט. און נאך א זאך. ס'איז דא וואס מען מאכט נישט. נאך א זאך האב איך געזאגט לעצטנס פאר מענטשן, ווען דו נעמסט אראפ פון איינעם, דו ווילסט נישט באצאלן, לאמיר זאגן דו האסט מחליט געווען דו ווילסט הערן יעדע טעיפ און דו ווילסט נישט קויפן. עס שטערט מיך, איך זאג נישט אז איך בין מוחל, אבער איין זאך איז זיכער, טאמער האסט עס נישט ליב און האסט עס אוועקגעווארפן, יו נאו וואט, כ'האב דיר מוחל געווען. אבער טאמער דו האסט מחליט געווען עס צו האלטן איז עס נישט דיר ווערד די פופצן דאלער צו דאונלאודן פאר געלט, פארוואס רעספעקט מיך נישט? דו גייסט עס הערן 500 מאל, פארוואס רעספעקטסטו מיך נישט מיט פופצן דאלער? סאו, ס'איז דא, איך פרוביר צו דן זיין לכף זכות, אבער איך וויל אויך אז יענער זאל טראכטן פון. באט מ'האט שוין פריער עסטעבלישד די אלע חברה. באט ס'איז קלאר ווי די טאג אז דאס איז אז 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 איך קען מאכן א חשבון וויפיל מענטשן פון די הונדערט סידיס איך האב ארויסגעגעבן מיט דאונלאודס מיט פארקויפן מיט אלעס, איך קען אנקומען צו אפאר מיליאן מענטשן וואס האבן געהערט מיינע זאכן. ס'איז קלאר ווי די טאג אז ס'איז מער ווי אלע געלט וואס האט זיך געדרייט אריין ארויס. ס'איז נישטא וואס צו רעדן. אויב איך וואלט געארבעט מיט ריעל עסטעיט אדער מיט איך ווייס וואס, איך וואלט געמאכט אפשר מער געלט, וואלט נישט געהאט אפאר מיליאן מענטשן וואס איך וואלט משפיע געווען אויף זיי, און איך רעד משפיע געווען אויף גוט, איך האלט איך האב געמאכט גוטע זאכן. ווי ביסטו געבוירן יוסף משה? מאנטריאל, קענעדע. ביסט א קאנאדישער. האסטו געמיינט אן איזרעילי? יא, כ'מיין ביסט אן איזרעילי. מאך איך סאונד ווי א איזרעילי? כ'ווייס נישט. סאו דו ביסט געבוירן אין קענעדע, ביסט דארטן, ביסט חתונה געהאט אין קענעדע? ניין, חתונה געהאט אין ארץ ישראל, נישט מער געדאכט. האסט געלערנט ווי? אין בעלז. אין ארץ ישראל. און דו ביסט, דו ביסט א בעלזער? יא. דו ביסט נאנט מיטן בעלזער רב? וואס הייסט נאנט מיטן בעלזער רב? גייסט אריין צו אים איינמאל א יאר, צוויי מאל א יאר? זיכער. מיט א קוויטל, מיט א פדיון? אמאל ווען איך פלעג ארויסגעבן די בעלזער סידיס האב איך געהאט א שטארקע נאנטקייט, פארברענגען, שמועסן, היינט איז עס כמעט נישט שייך. און ביי די סידיס איז נישט דא אזא מין זאך, ביי די ספרים איז דא מעות קדימה און ס'איז דא, ער געבט דיר אזוי ווי א אינדארסמענט, וויאזוי הייסט אן אינדארסמענט אין לשון קודש? די אלע אלע ספרים שרייבט מען דער רבי געבט מיר אן אינדארסמענט און יענער, וויאזוי הייסט עס? א הסכמה. הסכמה. אפשר דארף מען מאכן אויף סידיס זאל אויכעט זיין הסכמות, די בעלזער רב זאל דיר געבן אן הסכמה, די ערשטע פעידזש. אוי הלוואי ווען מ'מאכט אויף סידיס הסכמה, איך וואלט געווארן אזא מיליאנער פון אלע יארן ווען מ'מאכט הסכמה. איך וואלט געווען פון די איינציגסטע וואס. יא באט נאכאמאל, יא דער רבי וואס. איך וואלט געווען די איינציגסטע וואס געהאט הסכמה. מ'וואלט געזאגט אז דער רבי וואס געבט הסכמה דא האט גע'אסר'ט דעם קאנצערט דארטן, סאו דער רבי קען מען נישט טראסטן, יענער רבי קען מען נישט טראסטן. סאו קענעדע, דו האסט חתונה געהאט קיין ארץ ישראל? דיין פרוי קומט פון ארץ ישראל? יא. אהא, און דיין, סאו דיין טאטע, מאמע, דיין משפחה וואוינען אין קענעדע? מיין טאטע און מאמע האבן געוואוינט אין קענעדע, זיי לעבן שוין נישט כמעט איבער צוואנציג יאר. איבער צוואנציג יאר. כ'האב א שוועסטער אין קענעדע, אין מאנטריאל, און כ'האב צוויי ברידערס דא אין אמעריקע. וויפיל סיבלינגס, וויפיל סיבלינגס זענט עטס בכלל? פינף. פינף. און איינער נאך איינער וואס איז יעצט געקומען קיין אמעריקע געוואוינט אין ארץ ישראל. דו ביסט די עלטסטער? איך בין די פערדע. פון די יונגסטע, אהא אהא. נאר מיין שוועסטער איז יונגער. די יונגערע שוועסטער. מורא'דיג מורא'דיג, דו האסט חתונה געהאט אויף ארץ ישראל, און דארט האסטו אנגעהויבן צו בדחנ'ען, שפעטער ביסטו אריין אין דיסטריב צו מאכן דיין אייגענע סידיס, נאכדעם האסטו אנגעהויבן צו דיסטריביוטן די סידיס, נאכדעם האסטו אנגעהויבן צו דיסטריביוטן פאר אנדערע זינגערס, נאכדעם האסטו אנגעהויבן צו דיסטריביוטן אנדערע אייטעמס. ס'דא עפעס וואס איך פארפאס חוץ פון טויס און פון דזשודעיקע און סידיס? איך מאך ניגונים. ביסט א קאמפאוזער? כ'האב אזא פופצן ניגונים וואס איך האב ארויסגעגעבן, און פון דעם איז דא מיין פינף זעקס זייער באקאנטע. לאמיך הערן, סורפרייז מיך, וועלכע באקאנטע ניגון איז דיינס? יתגדל אימתך איז מיין ניגון. זינג עס. אוי תורה תורה אוי תורה. איך קען נאר די פאל. אקעי אקעי דעיס. מודה מודה מודה. אני לפניך. דאס קענסטו זיכער. יא. על כל. ס'איז געווען זייער שטארק, מ'האט נאך געזינגען פרייליך. אקעי, וואס נאך איז דיין? מה נשתנה? מה נשתנה. קענסט נישט? הלילה הזה. הערשי האט זייער ליב די ניגון. נאכדעם האב איך, וואס נאך דארף מיך דערמאנען? כ'האב מן המיצר השם לי לא קען איך נישט. סאו דו ביסט א קאמפאוזער, ביסט א בדחן, דו ביסט א קאמפאוזער, מאכסט דיין אייגענע גראמען און אייגענע ניגונים. איך הער. א זינגער ביסטו נישט, דו זינגסט קיינמאל נישט. ניין. איך הער, איך הער. פארקערט, איך בין געווען דער ערשטער וואס כ'האב געקענט באשטיין צו נעמען ירמי', צו אנערקענען אז ס'דא בעסערע זינגערס ווי מיר. דו ביסט געווען דער פראדוסער און האסט פארשטאנען אז ווער קען בעסער זינגען. מיר וואס די מענטשן פלעגן מיך מוטשען האב איך געזינגען איין ניגון האב איך געזינגען מלך חיים מן חיים פאר די וואס האלטן אז איך זינג אזוי שיין האסטו זיי געגעבן. געב איך ענק מעשר. דו האסט באצאלט פאר משה וויינטרויב און פאר די ניילענדער האסטו באצאלט צו קומען אין סטודיאו זינגען? נישט פאר ניילענדער? ניין דעמאלטס האט מען נישט געגעבן קיין געלט ביי די ערשטע. ניין. מאנא איז אויך נישט באצאלט געווארן? מאנא איז יא באצאלט. מאנא ביי לחיים אידן האט באצאלט פאר יעדן איינעם. ערשט איז נישט געווען מאנא, נאך הייליגע שבת איז געווען בראנער יא באצאלט געווארן. פון אן אנדערע אינטערעסאנטע, ס'איז זייער אינטערעסאנטע טעיפ, דארט איז דא א ניגון וואס די עולם קען יא אויף לעכט בענטשן, ווער ווייסט און פארשטייט, זייער א שיינע ניגון אויף לעכט בענטשן פון א מאמע. דו האסט געשריבן די אידישע גראמען אויף דעם? ס'איז זאכן פאר דיר נאך, פארשטייסט, סאו מען דארף דיך עס אריינשיקן. איך מוז דיר אויך זאגן. צוזאמען מיט די מתנות פאר די קינדער, מיין איך וועל איך דיר אריינווארפן אפאר ניגונים וואס פעלט דיר נאך. אלרייט, אלרייט, מיין מאמע איז פון אוסטראליע. יא, און זי האט נישט גערעדט קיינמאל קיין אידיש. וועלכע משפחה נאמען? איר טאטע האט געהייסן שעוואלי. על כל פנים, סאו ווען. שאלו דמעות לא ננעלו. אה, זי טראכט ווי א בדחן. ועמך רחמים שוואלי. סתם, פארוואס נישט? סאו זי האט נישט געקענט קיין אידיש, אינדערהיים האט מען נישט גערעדט קיין אידיש ביי אונז. אקעי, אונגעריש? ניין, ענגליש. אקעי. ענגליש, און סאו זי האט נישט, זי איז נישט אזוי, זי איז נישט, זי קומט נישט פון קיין חסידישע בעקגראונד בכלל. סאו זי האט אויסגעהערט אלי גערסטנער מיט מיאמי בויס, זי האט נישט געקויפט לחיים, זי האט נישט געקויפט מיכאל שניצלער אויכעט נישט. מיכאל איז דאך שוין יא געווען דער סעקולער חסידישע גיי וואס מ'טאר שוין כמעט נישט אריינברענגען אין שטוב, אז אפילו מיכאל האט זי נישט, זי וואזנט אינטו איט. ער רעדט נישט מיכאל איז געווארן המלאך מיכאל איז ער געווארן. יא, אחרי מות קדושים. לאמיר דיר זאגן איין זאך. קודם כל ער איז געווען א וואוילער ליבליכער מענטש. דו האסט געהאט מיט אים אסאך פערזענליכע שייכות? יא, איך קויף פון אים זאכן, קויף פון אים אסאך סידיס, און ער האט געזינגען ביי מיר ביי א סידי וואס איך האב געמאכט, טאנץ מיט לחיים. איך האב געהאט מיט אים פערזענליך, איך האב געהאט מיט אלעמען. לאמיך דיר זאגן אפן, איך בין א וואוילער ליבליכער מענטש, איך האב געהאט מיט אלע זינגערס, סתם שמועסן, געשמאק, פארברענגען, און. מ'האט געזען ביי די לוויה פון מיכאל, רוח הבריות נוחה הימנו איז רוח המקום נוחה הימנו, מ'קען נישט, מ'קען נישט, מ'קען נישט שפילן אזעלכע זאכן. אמת. אזוי נאר מ'האט אים שוין באשריבן אין משפחה אין ישראל המלאך מיכאל, זאג איך, האב איך שוין געמאכט מלאך מיכאל, אבער ער איז געווען זייער א וואוילער מענטש, זייער א, זייער זייער א וואוילער מענטש. זאגסט אבער א גוטע גדר, אז מ'האט אים אזוי ליב געהאט אז ס'איז געווען נוח, נוח לבריות. ס'איז דא א מורא'דיגע מורא'דיגע אויף די משניות, איך גיי דאס נאכזאגן, כל שרוח הבריות נוחה הימנו, רוח המקום נוחה הימנו, שטייט אבער פארקערט, וכל שאין רוח הבריות נוחה הימנו, אין רוח המקום נוחה הימנו, וואס דארף שטיין דאפלט? פארוואס קען מען נישט פארשטיין פון איינס, אויב די מענטשן האבן ליב האט אים די אייבערשטער ליב. סאו מוז זיין אז ס'איז דא אמאל. זאגט איינער פון די מפרשים דארטן, דו זאלסט נישט מיינען אז למעשה האבן די מענטשן נישט ליב ווייל ער איז א פרומער און די אייבערשטער האט אים יא ליב ווייל ער איז א קנאי, ניין, אויב מענטשן האבן אים נישט ליב, האט אים די אייבערשטער אויך נישט ליב. דאס איז א מורא'דיגע ווארט. מענטשן זענען וויכטיגער, בין אדם למקום זה, לעולם יהא אדם. נישט אז ס'איז וויכטיגער, דאס איז די סימן. אויב ער וואלט געווען א ערליכער און א אמת'ער קנאי וואלטן די מענטשן ליב געהאט אפילו ווען ער איז שארף. ריכטיג. מענטשן האבן ליב ווייסן וואס די אמת איז. היינט איז שוין אביסל שווער מיט די מארקעטינג אבער. ס'איז א אנדערע וועלט. וואס מ'וויל, אבער ס'איז נאך אלץ דא הרגשה אין כלל ישראל. יוסף משה, נאך א טאג שווערע ארבעט, קומסטו אהיים נאך א טאג שווערע ארבעט, וואס טוסטו זיך אויסצוטשוכענען, זיך אויסצולופטערן? גמטריאות. גמטריאות. ביינאכט אין בעט אויב איך קען נישט איינשלאפן מאך איך גמטריאות. כ'האב שוין אויף א גאנצע ספר ארויסצוגעבן. וויפיל גמטריא שמוליק האסט? עס גייט נישט אזוי. אבער כ'וועל דיר כ'וועל דיר טרעפן. שמואל ראשי תיבות ווייסטו? יא. וואס? אשרי מי שבא לכאן ותלמידו. אקעי. מממ, איי גאט יו. וואס נאך? שמואל דוד אונגאר איז בנות דשא ירביצנו, פלעגט מיך מיין רבי זאגן. ויתן לך אלוקים מטל שמים. ויתן לך אלוקים מטל שמים. און מטל שמים משמני ארץ בגימטריא ר' שייע בן ר' משה. איך קען דיך נישט אפפרעגן. קענסט עס אויסחשבון, שרייב עס דערויף. ר' שייע בן ר' משה, וויאזוי ספעלסטו ר'? ריש בית יוד? יא. נישט א ריש מיט א שטרעכל. ניין. שייע איז יוד שין עין יוד? היי, נארמאל. מיט א היי? יא. ניין, אסאך מענטשן מאכן נישט קיין היי ר' שייע בן ר' משה. בקיצור. די מענטשן וואס ווייסן נישט קענען נישט גמטריאות. סאו דו ליגסט אין בעט און דו מאכסט גמטריאות. אסאך מאל מאך איך ניגונים וואס ס'ווערט גארנישט פון דעם, אבער גמטריאות, גמטריאות, חודש תשרי בין איך ממש פארנומען מיט גמטריאות, כ'קען נאך ארויסגעבן א ספר איין טאג, כ'דארף נאך חתונה מאכן די קינדער, איך בין נאר אנגעשטרענגט ווייל איך האב געגעבן דירות פאר די ערשטע קינדער, דאס הייסט מיט מארגעדזשעס, איז מוז איך קען איך דיך נישט אויסלאזן, און איך האב נישט חרטה, אזוי שטעל איך זיי אוועק, און פאר דעם ארבעט איך שווער, ברגע איך האב דאס האבן געענדיגט קען איך ארבעטן ווייניגער, קען ארויסגעבן ספרים, אם ירצה השם שמילי אונז וועלן נאך קומען דא צום פאדקעסט, ס'וועט זיין דא א ספר, אזוי ווי לחיים טיש, צוזאמגענומען אלע. אין ימים נוראים, אלע ניגונים פון ימים נוראים פון אלע קרייזן ארויסגעגעבן וואס איז ימים נוראים, זיין א ספר וואס איז ראש השנה. און נישט נאר פון דעם אדער פון דעם, פון חסידות, פון ליטווישע, פון אלע. א מענטש וועט אריינקומען בית מדרש, וועט עפענען, וואס איז ראש השנה? דאס איז מיין חלום ארויסצוגעבן. מאך א פאדקעסט אויף דעם תשפ"ט וחצי. אין אידיש. שרייב עס אויף. אין אידיש, שרייב עס דא, תשפ"ט וחצי. א רגע, גיימיר האבן א פאדקעסט אז וואס? פון ספרים? וואס? פון מחזורים? ניין ניין ניין. זאג שוין. א ספר וואס זאל זאגן פארן עולם וואס איז ראש השנה. און נאכדעם א ספר וואס איז סוכות, שבת שקלים, און זאת חנוכה, און שובבים. שבת חנוכה, וואס איז די זאך? נאכאמאל, ס'איז דא ספרים אויף אלע פלעצער, אבער דאס איז על פי קבלה, דאס איז על פי שטארקע חסידות, דאס איז על פי טיפע, ער דארף קוקן זיבעצן פלעצער, איך וויל ער זאל וויסן פשוט כפשוטו, פון די פשטות ביז אלעס, וואס וויל מען פון מיר? האסט אראפגעשריבן, דא האסטו. תשפ"ט וכו'. תשפ"ט, ספרים אויף יום טוב, מ'זאל וויסן וואו מ'שטייט און וואו מ'גייט. וואו, כ'האב א ראשי תיבות תשפ"ד. פ"ד? תהא שנת? נו. עפעס פאדקעסט. ניין, תהא שמואל דוד פאדקעסט. תהא שמואל דוד פאדקעסט, איך הער. זעסטו? סאו ס'איז נישט נאר גמטריאות, ס'איז אויכעט ראשי תיבות. יא יא. ראשי תיבות כאפט דיך אויכעט? ניין? יא יא. יא? נאך מער, עס פלעגט מיך כאפן נאך סאך מער, נאר גמטריאות האט גאר א גרויסע ענין על פי ספרים און על פי קבלה איז עס זייער שטארק. אז יעדע זאך האט, און איך האב איך האב משונה'דיגע גמטריאות. זייער אינטערעסאנט, די תורה איז אזוי טיף און גרויס און ברייט. אלעס שטייט פון גאון און פון נאך פלעצער, עס ליגט זייער סאך סודות אין גמטריאות. איך בין געווען יעצט ביי א שמחה, רבי אברהם מרדכי מלאך האט געבדחנ'ט דארטן, עס איז געווען שובבים. יא. רבי מרדכי מלאך בדחנ'ט ביי א שמחה? אה, מיינסט גערעדט? יא, ער האט גערעדט, מילתא דבדיחותא, סאו האט ער געזאגט ער איז געווען שובבים, סאו איך האב מיך דעמאלטס צוגעשריגן כ'האב מורא'דיג הנאה געהאט, זאגט ער שובבים ראשי תיבות, ישישו וישמחו ביחד משפחת שאפער באדאנסקי. ס'איז געווען דעמאלטס די מחותנים. גוט גוט. יא, ס'מאכט זיך אסאך מאל א גוטע ראשי תיבות א גוטע גימטריא, סאו דיס איז וואט יו אנוויינד, דאס איז א מורא'דיגע טיפע, דאס דאס מאכט דיך אזוי לופטערן. ס'האלט שוין מיט די לעצטע וואך, תת. יא. האט זיך אנגעהויבן די לעצטע וואך שובבים. יעצט איז שוין תצוה, יא, די לעצטע וואך שובבים תת, שובבים תת. דארף גיין זאגן תהילים. ביי די ביי די ישיבה. די וואך דארף מען אויך זאגן תהילים שמיני. ביי די ישיבישע עולם איז נישט אזא ביג דיעל שובבים, דו ווייסט? נאר ביי די חסידים. האסט געוואוסט פון דעם? איך זעה דער ליטווישע עולם ווייסט נישט, איך רעד צו זיי וועגן שובבים, זיי קוקן מיך אן. זיי ווייסן נישט פון דעם, יא. סאו ס'איז א חסידישע זאך, ס'איז נישט קיין אידישע זאך, ס'איז חסידיש. קען זיין. איי געט איט, איך הער. איך הער, איך הער. איך וועל דיר זאגן, איך פרעג אסאך פון מיינע געסט וואס זיי טוען צו אנוויינדן, און איך בין יעדע מאל עקסטער סורפרייזד, אבער די גמטריאות בין איך נאך די מערסטע סורפרייזד. זאג מיר אביסל וועגן בעלז, דו האסט א נאנטערע באציאונגען מיט די רב, צו מיט די רעבעצן, צו מיט די קהילת בעלז? בשעת איך האב געמאכט די אלע בעלזער סידיס, האב איך געהאט א מורא'דיגע התקרבות דעמאלטס יענע יארן. נישט נאר וועגן דעם, אבער איך האב געהאט זייער א שטארקע התקרבות, און איך האב אסאך אסאך געווען אינעווענדיג. שפעטער איז געווארן ווייניגער, אבער היינט איז בכלל נישט שייך, שוין א צען פופצן יאר וואס ס'איז כמעט נישט דא וואס איינער איז אין ביים רב א לאנגע צייט אדער דאס. איך געדענק זאבי פריד זאל מיר זאגן איך דארף אמאל אריינגיין צום רב, ער, זיין טאטע איז דארטן פון די הויכראנגיקע, און ער קען מיך דארטן אריינרוקן, סתם ס'איז נאכנישט אויסגעקומען. דאס יא, די פרידלעך קענען אריינרוקן. זאג מיר פאר מיר גיימער דא פארמאכן. איינער איז אמאל געקומען צום רב וואס האט פארענטפערט זיך, ער זאגט ער איז געווען אין מירון ביי רבי שמעון בר יוחאי, א מאדערנע איד, און ער פארענטפערט זיך פארוואס ער האט לערנט נישט קיין זוהר, ער האט זיך פארענטפערט ער האט געלערנט נישט קיין קבלה פאר רבי שמעון, האט אים דער רב געזאגט אז ער פארשטייט שוין יעצט פארוואס מען שטייט, מען ווייסט נישט ווי משה'ס קבר איז, קען זיין וואלסט דיך פארענטפערט פארוואס דו לערנסט נישט חומש. איז דער בעלזער רב. כ'האב נישט געזאגט ביזן סוף, ער וואלט עס פארשטאנען, וואס קומסט דיך פארענטפערן דו לערנסט נישט זוהר, ווער האט דיך געפרעגט? פאר מען פארמאכט מיר דא, יוסף משה, וויל איך אויפברענגען, קודם איך האב מורא'דיג הנאה פון דיין ארבעט, פון דיין מיוזיק, פון דיין סידיס, נישט פון יעצט, שוין פון די פופצן צוואנציג דרייסיג יאר צוריק זייט ווען דו האסט אנגעהויבן, פאר מיך פארטיקולער איך האב זייער ליב געהאט די מתיקות סיריס, אדון נא השם, יברך, די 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 טייכמאן האט געזינגען, די אלע, אויף דעם בין איך אויפגעוואקסן, פאר איך וויל וויסן וואס האסטו אנגעדרייט כ"א כסלו איז יעצט געווען, וואס שמייכלסטו? דו ווייסט פון וואס איך רעד? וואס איז געווען מיט די כ"א כסלו? אה די באן? יא, מען האט איבערגעדרייט דאס גאנצע. מען מאכט א באן. און אויפגעשריבן שיין, עס האט געהייסן כ"א כסלו באן און באשריבן די הצלה אויף די באקס פון דעם, און עס האט געזינגען צוויי ניגונים חסדי השם און בך בטחו, בך בטחו חסדי השם. עס האט געזינגען די צוויי ניגונים און מענטשן סאטמאר חסידים האבן געוואלט ברענגט פאר די אינגלעך, איך זאל גארנישט מסביר זיין. יא, די באן מיטן רעבן, און דאס איז געפארן אליינס פון זיך אליינס? יא. וואס איז דיין עקספיריענס מיטן ארבעטן מיט מיך? דו ארבעטסט מיט אסאך זינגערס. איך בין א איזי מענטש צו ארבעטן מיט, איך בין לויעל, איך בין געטריי, איך בין אמת'דיג. אוה, געפרעגט א שווערע שאלה, לאמיר עס צונעמען, האסט געפרעגט אזויפיל זאכן אויף אמאל. קודם כל, ביסט לויעל זיכער, ביסט א ביסט א הארץ מענטש אויכעט, דו ווייסט וואס דו ווילסט, באט דו געסט א אפשען פאר דער וואס האט געארבעט מיט דיר פריער, און טאמער דו ביסט צופרידן זאגסטו דו ביסט צופרידן, און טאמער ביסט נישט צופרידן קענסטו פרעגן פארוואס דאס יא, פארוואס דאס נישט, און טאמער ס'איז אמת נעמסטו אן, דאס איז קלאר. אבער איך האב אויך געזען ביי דיר א מורא'דיגע זאך ביי די ביי ווען דו זינגסט, דו האסט א געוויסע סמוטנעס, סמוטנעס כ'ווייס נישט וואס ס'הייסט א געוויסע לזרום, כ'ווייס נישט ווי מ'זאגט עס אויף ענגליש. סמוטנעס. יא, וואס מיר גייט נישט אן אויב ס'דא נאך א זינגער, אדער יענער נעמט זיך מאכן מיט די הענט, דו קענסט דיך ווייטער שטעלן רואיג זינגען, קיינער האט דיך גארנישט צוגענומען, דו האסט נישט קיין, ווערסט נישט דערשראקן פון קיין מצבים, דאס איז א מורא'דיגע זאך, ס'איז א מורא'דיגע רואיגקייט, געווענליך גייט מען גייט אריין אין פרעשור, איך רעד ביי בדחנים ביי זינגערס, טאמער ס'איז נאך איינער לעבן אים גייט אריין גאנץ ווער גייט כאפן מער דעם עולם און ווער גייט מער, נישט קיין פראבלעם אז פאר דיר האט איינער געשריגן און געכאפט, נו קומסט אריין שטילערהייט רואיג ווייטער, איך האב עס געזען און איך האב זייער הנאה געהאט פון דעם. ס'איז אמת? אדער אינעווייניג דרייט זיך די קישקע? אינעווייניג דרייט זיך די קישקע, איך האב אבער הנאה ווייל פון אינדרויסן שפיל איך גוט דעם געים, זייער גוט. ס'קוקט אויס ווי איך בין בכלל נישט געבאדערט אז יענער האט יעצט ארויפגעצויגן, זייער גוט. אבער ס'איז יא. אינעווייניג בלוטיגט מיין הארץ און איך זאג, הייליגער באשעפער פארוואס קען איך נישט אזוי הויעך ארויפציען? ניין. אה, נישט אזוי, באט, באט יא, מ'דארף מאכן א שיינעם אויסשטעל. א מענטש איז א מענטש, באט ווען איינער מאכט א גוטע שטיקל, איך בין מיט נאך איינעם אן סטעידזש, און יענער מאכט עפעס גוט, קען איך אנקומען צו א פלאץ פון, פון. דזשאסט הנאה האבן, אויך ווען איך בין געווען דיק און מענטשן פלעגן מאכן דזשאוקס, פון גראבע דזשאוקס, און איינער האט מיך אמאל געפרעגט, דו האסט ליב ווען מען מאכט דזשאוקס? און איך האב געזאגט אז ס'איז א גוטע דזשאוק האב איך עס ליב, באט אויב ס'איז א קארני דזשאוק ווער איך ברוגז, פארוואס מאכסטו, האסט חוזק געמאכט, פאני ביסטו נישט, יא, באט אויב ס'איז גוט, נישט קיין ברירה. יא, עס איז גוט, איך קען אנקומען צו א פלאץ פון עס אפרישיעטן, סאו אויב די זינגער טויג, טויג ער, אסאך מאל די זינגער טויג נישט. ס'הייסט ס'איז באבע מעשיות וואס איך זאג? ס'איז נישט ממש, ס'איז דא למחצה לשליש ולרביע. ס'איז נאך א זינגער וואס כ'האב עס געזען אביסל, לאמיך אים ארויפברענגען, לאמיר הערן וואס דו זאגסט צו ביי אים איז עס אויך די קישקעס דרייט. איך ווייס נאך איינעם, עס איז דא איין זינגער וואס איך האב אין מיינד. דוד מייזעלס האט אויך א רואיגקייט. וואס ער פארגינט. כ'זע אים ממש ס'גייט אים נישט אן, ער נעמט זיך ווייטער, זינגט זיך ווייטער, ס'איז אמת אז יא, 100 פראצענט, יא, דוד, דוד איז. און ביי מיר ברענגט עס עפעס אזא געשמאק ווען יענער זינגט וועגן דעם. כאילו ער דארף נישט יעדעם ווייזן, איך זעה דארט ווען ער זינגט, ער זינגט, ער זאגט נישט, ער מאכט נישט, שפילט נישט, דרייט נישט, ער זינגט, אזוי ווי דו, דו זינגסט, ס'איז דא אזא זאך געזינגען, און ס'איז דא אזא זאך פרובירט, מ'רופט עס היינט ווייב, ווייב, ווייב? ווייבס. ווייבס. איך בין נאכנישט ארויס, איך בין נאכנישט אריין אין די נושא פון ווייבס, איך בין נאך ביי זינגען. איך הער, איך הער, איך הער. יא, מ'דארף, מ'דארף קענען. נאך א דזשאוק, איך, אדער ווען איך הער בדחנים, איך האב נישט ליב אז צוויי שורות איז געזאגט געווארן כדי צו קענען זאגן די דריטע שורה, די צוויי שורות איז אומזיסט געבאבקלט, דזשאסט אנצוקומען צום אדער די בעל שם טוב האט געגעבן א טאנץ אויף ווייל ער האט געדארפט א גראם אויף ארויף האט די בעל שם אויפגעטאנצן, ער איז נישט אויפגעטאנצן, וואס ווילסטו, לאז אים זיצן נארמאל. זייער גוט, זייער גוט. אינעם נאמען פונעם אלע צוהערער וואס הערן אויס דעם פראגרעם וויל מען זיך באדאנקען פאר אייך רבי יוסף משה פארן אוועקגעבן פון דיין צייט און פארן אוועקגעבן פון דיינע עקספיריענסעס און האסט פארציילט פארן עולם דיין סטארי פון ווי דו קומסט אונז וויל מיר זיך באדאנקען אונז וויל מיר דיר זאגן שכוח און אונז וויל מיר אויך אז דו זאלסט געוויסן רבי יוסף משה אז דאס איז מיין פאדקעסט.